أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، يا ذا الجلال والإكرام. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم اهدنا إلى صراط المستقيم. اللهم أخرجنا من الظلمات إلى النور. ربنا أنزلنا منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. سلام قولا من رب رحيم. قال الله تعالى في القرآن العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا. إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. Yang dihormati kali nan partamo, yaitunyo Bapak Pengurus Masjid, Bapak Ketua dan Wakil basarato jajaran, kemudian yang dihormati seluruh para alim ulama, imam khatib, bila maulana jo tuanku, suluah bendang adat limbago, suluah bapantang padam, palito bapantang mati. Kemudian yang dihormati seluruh angku-angku, niniak mamak nan gadang basa batuah, pai tampek batanyo, pulang bakeh baburito, kusuik manyalasai, kok karuah mampajaniah, mamenteang sabalun anyuik, malantai sabalun luluih. Kemudian yang dihormati seluruh bapak-bapak, gadang indak diimbau gala, ketek tidak disabuik namo, Kemudian seluruh induak-induak bundo kanduang, kemudian para pemuda harapan bangsa, pemudi sunting negara, anak TPA dan TPSA, selaku generasi penerus pelanjut cerita agama bangsa negeri kita ini untuk 20 tahun yang ke depan. Teristimewa yang sama-sama kita hormati dan kita muliakan, yaitunya Bapak Wali Nagari yang sabanta ko sudah memberikan sambutan di dalam acara peringatan Isra dan Mi'raj. Umumnya yang dihormati kaum muslimin dan kaum muslimat, ibu bapak, teman saudara, di tanah lantai, di lingkuang dindiang, di sungkuik loteng, semua yang hadir pada malam ini tanpa terkecuali, ambo hormati dan ambo muliakan. Buat pertama dan terutama sekali, puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan limpahan rahmat dan nikmat pada malam ini, jauah lah kito jalang, ampia lah kito turuik, dilangkahkan kaki, diayunkan tangan dari rumah kita masing-masing menuju rumah Allah ini, dalam rangka mengisi rekening ibadah tabungan akhirat, dalam rangka mendengarkan kisah Isra dan Mi'raj. Semua itu adalah rahmat dan nikmat Allah yang tercurah pada diri kita malam ini. Kita simpulkan puji syukur dengan lafaz, "Alhamdulillahirabbil alamin." Seiring dengan itu, selawat bercampur dengan salam tidak bosan-bosannya kita kirimkan kepada arwah junjungan umat yang telah memperjuangkan agama yang kita anut. Ndak ado bukik nan tinggi, ndak ado lurah nan dalam. Semuanya beliau lewati, dikorbankan tenaga, harta, dan pemikiran. Bahkan satu yang paling baharago bagi beliau ialah roh ataupun nyawa. Nyawa yang membuat beliau hidup, beliau korbankan demi tegaknya agama yang diridai oleh Allah. Innad dina indallah Islam, bahwa sesungguhnya agama yang diridai di sisi Allah, yaitunya agama Islam. Agama ini diperjuangkan oleh Baginda Rasul, yakninya Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita simpulkan selawat dan salam dengan lafaz, Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habibi, ya Muhammad, salawatullah alaika. Semoga Allah sampaikan kepada arwah junjungan kita, dengan harapan bisuak di kampuang akhirat, kita diakui dek Nabi Muhammad selaku umat beliau, dan kita disapaati nanti. Amin ya rabbal alamin. Kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati Allah. Kata al-mukadimah cukup sekian, mengingat dan menimbang jarologi lah baputa juo. Sabalum pangajian ambo sampaikan, ceramah agamo ambo mulai, labiah dahulu ibu dan bapak, dari lubuak ati yang paling dalam, ambo mohon maaf. Sakironyo nanti dalam pangajian, kok ado kato nan talonsong, muncuang nan tadorong, maklumlah, dek bibia indak bapaga, dek lidah indak batulang. Dek bagak kato talonsong, dek takuik kato tasuruik, tasingguang bakeh ka naiak, talantuang bakeh ka turun, yang indak manampekkan sasuatu pado tampeknyo. Labiah dahulu, ambo mohon maaf kabake kito nan basamo. Baa di ibu-ibu jo bapak lagi maaf, bara? Lai, alhamdulillah. Kalau maaf lah diagiah, insya Allah, sapanjang tubuah, sapanjang bayang-bayang, barapa ilmu yang Allah pitaruahkan ka dalam dado ambo, mangko sabanyak tulah kaji nan ka kito danga. Elok-elok ka pai ka parak, tutua ladaan kayu jua diambiak ka ulu tangkai ladiang. Elok-elok ibu-ibu, bapak-bapak dalam manyimak. Kok lai ambo tasabuik di nan bana, jadikan guru sarato jo pambandiang. Tapi nyampang bakato ambo di nan bukan, campakkan sajo manjadi sarok di halaman. Sungai Batang di Kampuang Guguak, sinan taratak dahulunyo. Batanang-tanang ibu bapak duduak, ambo ka mulai babicaro. Sika duduak di tangah padang, dimakan urang tangah hari. Duduaklah ibu jo apak batanang-tanang, ambo ka mulai ka mangaji. Iyo mangaji walai Pak, Bu? Iyo, laki jam bara kito mangaji? Laki jam bara awak mangaji, Pak, Bu? Ha? Laki pagi. Sampai bilo, Bu? Laki jam 5. Eh, sabana itu. Lai talok dek ibu-ibu laki jam 1. Di apak-apak lai talok. Ha, di ambo lah takao dah. Ha, jadi, ibu-ibu, apak-apak, kito mangaji semampu ambo, ya. Talok di ambo 1 jam, alhamdulillah. Talok di ambo 30 minit, alhamdulillah. Yang terpokok pado malam kini, kito lah baniaik, yaitunyo mamperingati Asro dan Mi'raj. Patagok selo, jan awak maebo. Kalau kito maebo, ibu bapak-bapak, ndak tantu nan ka didanga. Samo ibaraik kota Padang Panjang, Pak, Bu. Siko lah maimbauan lado, di siko lah maimbauan lauak. Sainggonyo ndak tantu nan ka didanga doh. Ha, jadi batanang-tanang kito mandanga kaji, untuang kok taserak makan nan piliah, anyuik tarapuang andak dipinteh, dikumpuakan jo hati sanubari. Malam jadikan suluah, kok licin jadikan tungkek pidoman patang jo pagi. Insya Allah, kalau kito amalkan sapanjang kaji nan kito tuntuik, yang kito pelajari, mangko salamaiklah kito dari dunia sampai ka akhirat. Tapi nyampang ilmu tidak diamalkan, kaji hanyo ka ganti dendang, ibu apak, baa urang nan ka tertarik, tapi ndak pernah nyo amalkan kaji nan nyo tuntuik, mangko samolah urang ko jo setan laknatullah. Orang alim, orang banyak ilmu yang tidak mengamalkan ilmunya, maka laksana iblis, maka laksana setan yang tidak mengamalkan apa yang dipelajari. Baik, kaum muslimin dan kaum muslimat, lai tadanga jo suaro ambo lai? Ibu-ibu, apak-apak, lai tadanga? Lai barasiah buninyo? Lai. Ha, kalau awak diam, barasiah suaro ambo. Ha, tapi kalau awak lai iruak pikuak, kalau anak-anak maebo, bialah. Iyo ndak? Kalau anak-anak tu nyo ndak samo jo urang gadang tu. Iyo, Bu? Mulai awak lai. Kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati Allah. Pado malam kini, kito adalah mamperingati Asro dan Mi'raj. Jadi, Asro dan Mi'raj ko adalah suatu peristiwa yang terjadi pada diri Rasulullah junjungan kito di usia beliau 51 tahun, 8 bulan 13 hari. Jadi, Nabi Muhammad ko di Asro dan di Mi'rajkan, ibu-ibu, bapak-bapak, yaitunyo di usia beliau, yaitunyo 51 tahun, 10 tahun manyalang beliau meninggal dunia. Akolah ibu-ibu, bapak-bapak, Nabi kito di-Isra dan dimi'rajkan. Jadi, Bang, di tahun itu, ibu-ibu, bapak-bapak, Nabi kito dilanda musibah yang sangat dahsyat. Bakato urang Minangkabau, Pak, Bu, malang sakijok mato, mujua sapanjang ari, tarayek kito, junjuang kito di nan malang. Yaitunyo beliau kematian istri yang tercinta. Sia yang maningga di masa itu, Pak, Bu? Yaitunyo istri Nabi Muhammad yang bernama Siti Khadijah. Siti Khadijah ko urang nan paling cantik di nagari Makkah, orang yang paling kaya di nagari Makkah. Tapi kekayaan Siti Khadijah ko, ibu bapak, dibaok dek Nabi Muhammad untuk menyebarluaskan agama Islam. Sahinggonyo Siti Khadijah ko lah sampai miskin, Bu. Karano arato dibaok dek Nabi Muhammad untuk mangembangkan Islam. Sahinggonyo Khadijah jatuh miskin. Karyawan indak tagaji lai, pamantu lah pulang ka rumah masiang-masiang. Pada suatu hari, ibu bapak-bapak, Khadijah sadang asyik di dapua mancici piriang pariuak sanduak mamasak aia. Nabi awak pulang diketok pintu, tong, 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 tong. "Assalamualaikum." Ndak tadanga dek Khadijah doh, Bu. Karano rumah Siti Khadijah ko besar, batingkek tigo, suami pulang ndak tadanga mangucapkan salam. Lah tigo kali Nabi Muhammad mangucapkan salam, kato indak badanga, ibu bapak, rundiang indak dikumbalikan, aniang tadanga. Akhianyo Nabi Muhammad masuak ka ateh rumah. Dipareso ka dalam kamar, kok takalok bini awak. Dicari ka dapur. Akhianyo, ibu bapak-bapak, nampaklah Siti Khadijah ko dek Nabi Muhammad duduak mancangkuang, asyik mancuci piriang pariuak sanduak. Sahinggonyo Nabi Muhammad mancaliak istri beliau yang turun tangan ka dapua mancuci piriang pariuak sanduak. Di siko jauah taibo ati Nabi Muhammad, aia mato jatuah badarai. Manangih Nabi Muhammad mancaliak istrinyo lah malarat. Taisak-isak Nabi Muhammad manangih, Pak, Bu. Tadanga dek Khadijah bunyi-bunyi urang manangih. Ditinggaan piriang pariuak sanduak, ibu bapak, dicari sumber tangisan. Ruponyo di baliak pintu Nabi Muhammad tagak mamatuang, aia mato jatuah badarai. Jatuahlah ciek, jatuahlah duo, jatuahlah ampek jo limo, basahlah baju tantang dado. Di siko Khadijah batanyo bakeh Nabi Muhammad, "Wahai junjuangan, baa mangko manangih? A yang tajadi, wahai suamiku? A yang tajadi, wahai junjuangan? Indak bahagia uda jo awak?" "Lai, Khadijah." "Tu baa mangko manangih?" "Yang mambuek ambo manangih, wahai Khadijah, ambo mancaliak nasib angkau. Dahulu angkau urang kayo malindak, ndak kenal dengan dapur, tidak kenal dengan pariuak sanduak, piriang galeh manggaleh. Kini sajak ambo nikah dengan angkau, wahai Khadijah, angkau sudah malarat, angkau sudah miskin, angkau sudah susah dek gara-gara ambo, wahai Khadijah. Itu yang mambuek ambo manangih." Nan kato Khadijah, "Dek junjuangan, janlah manangih juo. Ambo ikhlas. Sadatiak ndak ado raso kecewa, samiang ndak ado panyesalan. Sagalo arato ambo yang engkau habiskan untuk menegakkan Islam, ambo ikhlas karano Allah. Jangankan harta, jangankan uang, angok yang mambuek ambo hidup. Seandainyo Islam mambutuhkan, wahai junjuangan, supayo nak tagak Islam di nagari Makkah ko, nyawa yang dimintaknyo, angok yang dibutuhkannyo, ambo relakan nyawa ambo lapeh dari tubuah ambo, asalkan Islam berjaya di nagari Makkah ko." Akolah Siti Khadijah, Pak, nan patuik kito contoh dan kito tauladani. Hartanyo habis demi kepentingan Islam. Baa nan ka sadiah ati Nabi Muhammad ko, Pak? Urang rumahnyo tulang pungguang dalam menyebarkan Islam, harato yang sangat dibutuhkan, malahan iko yang dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabulan jaraknyo Siti Khadijah maningga, Pak. Maningga lo keluarga Nabi ciek lai. Siapa yang meninggal dunia satu bulan setelah Siti Khadijah? Iaitunya paman Nabi yang bernama Abu Talib. Jadi Abu Talib ko, Pak, Bu, urang nan paliang bagak di nagari Makkah. Katonyo badanga, parangainyo baikuik. Sahinggonyo Nabi Muhammad di masa itu bebas dalam berdakwah. Nan kato Abu Talib kabake Nabi Muhammad, "Wahai Muhammad, iyo, angkau tagakan Islam di nagari Makkah ko bara talok. Ka ujuang, ka pangka, ka ilia, ka mudiak, ke mana saja, silakan sebarluaskan Islam, wahai Muhammad. Ambo tagak di balakang. Seandainyo ado orang yang mengganggu angkau, yang menghalangi angkau, wahai Muhammad, lapor ka ambo." Sahinggonyo Nabi sanang ati, Pak, nyaman dalam berdakwah. Pernah babaco, Pak, dalam kitab, Abu Talib ko sakingnyo manolong Islam, pernah nyo tagak di ateh Ka'bah, Bu. Nyo tunjuak kida urang kapia banyak tu. Nan kato Abu Talib, "Saudara-saudara Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Qatadah, Abu Sofyan, perlu kalian ketahui bahwasanya Muhammad adalah anak den. Inyo menegakkan agama Islam di negeri ini. Siapa di antara kalian yang mengganggu Muhammad, yang menghalangi Muhammad, batantangan jo den," ditapuak dado di Abu Talib, Pak, mangaretek jantuang Abu Jahia jo Abu Lahab. Akolah nan Abu Talib, inyo mendukung Islam 100%. Namun sayang seribu sayang, Pak, Bu, Abu Talib mendukung Islam 100%, tapi inyo tidak mau masuk Islam. Ko lo lah Abu Talib ko, Pak. Islam ko diakuinyo agamo yang betul, agama yang benar, agama yang baik, tapi inyo sendiri tidak mau masuk Islam. Bahkan lah sakik-sakik beliau, Pak, Bu, lah talanta di tampek tidur. Tibo Nabi untuk mengajak masuk Islam, untuk mengucapkan dua kalimat syahadat, lah sakik talanta Abu Talib. Nan kecek Nabi, "Paman, iyo. Kini ambo paratian paman lah tergeletar di tempat tidur. Kudaraik lah mulai abih, darah indak kuaik lai. Tapi salamo ko paman alun mangucapkan duo kalimah syahadat. Mambana ambo, Pak, bacolah agak sakali." Nan kato Abu Talib, "Wahai Muhammad, ang tagak jolah agamo nan angkuik, nan aden jan ang elok-elok lo." Ko nan Abu Talib, Pak. Diulang baliak, "Ndeh, Paman, gak sakalian yang jadi, Paman lah manolong ambo dalam manegakkan Islam. Gak sakalian yang bana je, ndak usah berulang-ulang. Wahai Muhammad, kan den kenciang ka ang. Pakaro kasih sayang den ka waang, wahai Muhammad, tidak ada tandingan. Makan den kini lah dalam rangkungan makanan, wahai Muhammad. Anda kelaparan, wahai Muhammad, ambo bongka baliak makan ko, ambo agiahan ka angkau. Takah tu banalah cinto kasih sayang ambo ka angkau terhadap Islam yang angkau bawa. Tapi pakaro ambo masuak Islam, iyo ndak ado carito doh, wahai Muhammad." Lah duo kali, Pak. Umadanyo Abu Talib. Nabi alun nyo kueh deh, Pak. Diulang maajak baliak. "Ndeh, Paman, kalau seandainyo Paman tidak mengucapkan duo kalimah syahadat, nyampak kok mati Paman kini. Aja sampai bilangan sudah gantang panuah cupak balanjuang arwah berpulang ka rahmatullah. Paman alun pernah mangucapkan duo kalimah syahadat, indak babongka Paman bisuak dalam narako jahanam buek salamo-lamonyo. Mambana ambo, Pak, gak sakali jadi, indak lai tantu dia." Oh, marah Abu Talib, Pak. Akhirnyo baa lai, Bu? Nabi Muhammad ko terlalu berharap pamannyo masuk Islam, lah tigo kali mengajaknyo. Turun ayat seketika, Nabi kito kanai tegur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayat nan turun untuk menegur Nabi Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Innaka la tahdi man ahbabta, walakinallaha man yasha. Baso awalnyo, wahai Muhammad, bahwa sesungguhnya engkau tidak akan mampu menunjuki orang-orang yang engkau kasihi, tapi Sayalah, kato Allah, yang akan menunjuki orang-orang yang Aku kehendaki. Apabilo Ambo menunjuki seseorang, indak ado tanago yang mampu untuk menyesatkan. Apabilo Ambo yang menyesatkan, wahai Muhammad, indak ado tanago yang mampu untuk menunjuki. Hidayah itu, wahai Muhammad, milik Saya 100%, nan kato Allah. Badakuak angok Abu Thaluik, ibu bapak, aja sampai bilangan sudah, lah sudah carito tentang akhirat, kini manyalang kampuang akhirat, mati tanpa mambawa iman, di neraka jahanam lataknyo, ibu-ibu, bapak-bapak. Cuman Nabi Muhammad ko, Pak, inyo tabayang dinyo jaso Abu Thalib ndak jua ka dibaleh doh. Akhirnyo nyo mandoa jo ka Allah. Ya Allah, ya Rahman, paman ambo Abu Thalib, jaso nan indak ka tabaleh, ya Allah. Ambo ditolongnyo manyebarluaskan agama-Mu, ya Allah. Sagalo macam urang yang jahek ka ambo, inyo yang manolong, ya Allah. Tapi kini nyo mati tanpa mangucapkan dua kalimat syahadat, ya Allah. Mohon ambo, ya Allah, ringankan juolah azab pamanku nanti di kampuang akhirat. Jadi, nan Nabi Muhammad ko tetap jo berdoa. Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang, dikabulkan permintaan Nabi Muhammad. Nan Abu Thalib bisuak di kampuang akhirat, Pak, Bu, azabnyo diringankan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baringannyo, inyo bebas, yaitunyo tidak dimasukkan ke neraka, bebas ke mana pergi, silakan pergi ke taman-taman surga, tapi nan tarompa dari api indak buliah dibuka-buka. Jadi nan Abu Thalib ko, Pak, inyo bebas nanti ko. Cuman nan tarompa dari api indak buliah dibuka-buka. Ako siksaan bagi Abu Thalib mendukung Islam, tapi inyo tidak mau masuk Islam. Taruihan, sajak mati urang baduo ko, Pak. Khadijah lah mati, Abu Thalib lah maningga. Bakato urang kampuang ko, tampek sagan ndak ado lai, tampek takuik lah ilang. Sahinggonyo urang kapia antiangan kabake Nabi. Bakumpualah urang, barampek urang, Pak, Bu, kumandan urang kapia. Sia tu? Abu Jahil, Abu Lahab, Abu Qatadah, Abu Sufyan. Nan kato urang barampek ko, bawa lai. Khadijah lah mati, Abu Thalib lah maningga. Salamo ko urang baduo ko manghalangi kito ko. Sagan awak di Khadijah, nyo kayo. Maminjam pitih awak ka inyo ndak talakik mambayia. Takuik awak di Abu Thalib. Garetak bataknyo mangaretek jantuang dia. Nan kini urang baduo ko ndak ado, ka kito pangan Muhammad lai. Nan kato Abu Sufyan, Pak Kiai, yo, kalau pandapek ambo, ha, Muhammad ko rancak kito bunuah, yo. Balak bajaro mah. Inyo maangkuik agamo baru ka kampuang awak. Kalau kito padiam Muhammad ko, mah jadi lapak, Pak Kiai. Ambo yakin dan picayo akan tersingkir agama nenek moyang awak, tagak agamo baru. Jadi, nan Islam ko di Makkah saisuak, Pak, adalah agama baru di mato urang banyak. Takuiknyo. Jadi, baa lai. Nan kato Abu Sufyan, kalau kito barampek juo manangkok Muhammad, ndak takao dek kito doh. Muhammad ko paneka mah diang. Salah-salah masuak dapek rusuang dia. Tu bah. Aja awak undang masakaik lu. Wah, undang urang bagak, urang kayo, lu balang, rapek awak di balai-balai dulu, di sinan baru kito cari kato mupakat, baa caronyo ka mambunuah Muhammad ko. Capek carito mah. Manangah Isra Mi'raj ko, Pak, Bu, Ambo sampaikan ka ibu-ibu, bapak-bapak. Baa ko tantu nan urang wayang ubek. Bu. Oh, Bu. Lai nampak jo ambo lai? Lai. Jadi nan Isra dan Mi'raj ko, Pak, yang paling gadang pahalonyo bukan hanya sekedar memperingati, tapi mendengarkan kisah dari awal sampai Nabi pulang mangkuik sumbayang. A nan kecek Nabi, "Man sami'a mi'raji wajabat lahu yaumal qiyamah syafaati." A baso awaknyo, siapa orang yang mau mendengarkan kisah Isra dan Mi'rajku dari awal sampai akhir, mangko nan kato Nabi Muhammad, wajib ambo tolong bisuak di kampuang akhirat dengan memberikan syafaat aku, nan kato Nabi. Apo tu? Ayo didanga caritonyo elok-elok. Iyo, Bu. Jan pulang lo pangana awak. Sakali satahun awak mamperingati Isra dan Mi'raj, talambek pulang ndak baa doh, ibu-ibu, bapak-bapak. Mandanga ceramah, ceramah Isra dan Mi'raj, ceramah biasa, labiah gadang pahalonyo mandanga ceramah, yaitunyo Isra dan Mi'raj. Ambo dulu, Pak, Bu, Abuya Anwar almarhum. Mungkin sabagian bapak-bapak nan tuo-tuo mengenali Abuya Anwar, yaitunyo pimpinan Pondok Pesantren Darul Ulum di Padang Magek. Ambo ko adalah tamatan pesantren Padang Magek. Guru ambo, Buya Anwar. Jadi, ibu bapak-bapak, baliau baramanah ka ambo saisuak masonyo iduik. A nan kecek baliau ka ambo, "Imam, iyo, Buya. Bisuak kalau picayo masyarakat ka Angku Imam, di mana-mana urang mamanggia untuak bacaramah tentang Isra dan Mi'raj, jan sampai indak datang awak dipanggia dek urang. Kemudian jan dikenser-kenser, jan dianjak-anjak. Kalau lah dilingka kalender, ari itu peringatan Isra dan Mi'raj di sinan, jan dituka-tuka, jan digeser-geser." Ako pasan Buya Anwar ka ambo dulu, Pak, masonyo iduik, tentang Isra dan Mi'raj. Mangkonyo ambo, kalau lah ambo lingka kalender ibu bapak, ndak ado carito ambo indak ka tibo. Terkecuali kok mati jo sakik atau jalan putuih, jambatan lah dibaok aia, ayo ndak bisa ambo tibo doh. Selagi di lua itu, insya Allah ambo tidak akan pernah mengecewakan jamaah. Kalau berdakwah ko, ibu-ibu, bapak-bapak, sajak tahun 2005. Malahan di maso Buya iduik tahun 2008, 29, 10, 11, 12, kado ambo mewakili Buya pai bacaramah. Kadang Buya balimpik undangan duo, ambo manuruik ciek. Kadang Buya sakik, ndak bisa manuruik undangan ceramah, ambo yang pai. Jadi, ibu bapak-bapak, itulah nan ambo jo Abuya kito, Buya Anwar Sutan Marajo, pimpinan Pondok Darul Ulum yang ado di Padang Magek. Barangkali anak-anak kito ado yang mangaji di pesantren Padang Magek. Tapi sabagian lai tantu, sabagian ndak tantu di ambo dah. Kolah sadikit, ibu bapak-bapak. Jadi, mandanga Isra dan Mi'raj, jaminan Nabi Muhammad adalah kito ditolong bisuak dengan memberikan syafaat. A nan syafaat, kurang ka ditukuak, lamah ka dilawua, senteng nyato ka dibilai, anyuik nan ka dipintasi, tabanam nan ka disilami, sompong nan ka ditumbok, kok cabiak nan ka dijaik, akolah yang dikatokan syafaat Rasulullah. Sebab ibu-ibu, bapak-bapak, awak ko banyak kurangnyo. Kok lai bana awak sumbayang, busuak ati alau rabi. Kok lai bana awak baramal, babunjiang tiok ari ka siang. Kok lai bana awak ka musajik, urang kampuang balua juo. Ko ibu bapak, banyak kesalahan. Mangkonyo di siko pentingnyo awak mendapatkan pertolongan Nabi Muhammad yang banamo syafaat beliau. Di dalam kitab Syaraful Anam, "Arju syafa'ata min Muhammad, lau kuntu artaqibul muharram." Apa sawahnyo? Mengharap aku akan syafaat daripado Nabi Muhammad, seandainyo ambo lah telanjur melakukan nan haram, lah talonsong mambuek doso, lah talampau mambuek kesalahan, mangko di siko kito mengharapkan bantuan dari Nabi, yaitunyo syafaat beliau. Apa caronyo? Kalau ado tadanga urang mamperingati Isra dan Mi'raj di masjid dan di musala, mari kito luangkan waktu kito untuak mandanga carito Isra dan Mi'raj. Iyo, Pak, Bu? Iyo, Pak? Taruih. Taruih. Nampak jo ambo lai. Ai. Sahinggo kaji tadi, Bu. Yaitunyo diundang sagalo urang kayo di nagari Makkah, urang bagak jo ulubalang. Tubik surek undang di Abu Jahil. Itulah disebarkan undangan. Capek jalan carito. Tibo ari H-nyo rapek urang di balai-balai, Bu. Dipimpin di Abu Jahil. Nan kato Abu Jahil, "Saudara-saudara, bapak-bapak, gadang indak diimbau gala, ketek tidak disabuik namo. Bahwasonyo pado malam kini sangajo kami undang, kami kumpulkan. Ado kaba nan ka disampaikan, berita yang akan disampaikan, bahwasonyo Khadijah lah mati, Abu Thalib lah maningga, baa kito lai? Muhammad ka kito pangahan, salamo ko urang baduo ko tampek takuik jo tampek sagan, nan kini urang nan duo ko ndak ado lai. Ah, ka kito pangahan Muhammad lai." Ado urang di suduik surang, Pak. Manunjuaknyo. "Pak Abu Jahil, yuk. Suliek, silakan." "Bana pe ambo?" "Muhammad ko rancak kito bunuah je. Kito penggal kapalonyo, kito rewang di Ka'bah, nan batang tubuahnyo kito cancang. Sebab inyo mambawa agamo baru ka kampuang awak. Kalau kito padiam se nyo siko marajalela, picayolah Pak Abu Jahil, tagak agamo baru, tersingkir agamo nenek moyang awak." Ah, diopo di Abu Jahil kurang banyak. Baa di kito nan basamo tu, bana pe apak suduik tu, ah. Sasuai. Ah, sabalai-balai mah mangatokan sasuai untuak ka mambunuah junjuangan kito. Ah, bayang tu, Pak. Dek karano lah sasuai, ditokok meja dek Pak Abu Jahil lai. Putuih sidang. Tong. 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 Bahwasanya hasil rapat pada malam ini, kita akan membunuh Muhammad, hidup ataupun mati. Kapalo Muhammad kito penggal, nan badannyo kito cancang. Alah sapakaik, Pak. Dek karano lah sapakaik, bilo arinyo lai untuak ka manangkok Nabi Muhammad? Dicari langkah dek Pak Abu Jahil. Baa caronyo Pak Abu Jahil mancari langkah nan elok, bilo junjuangan kito ko ka ditangkok, ka dibunuah? Dijangka tangan dek Abu Jahil mancari ari, Pak. Ha! Ari nan elok katiko nan rancak, ujan taduah, kabuik pun tarang, kapa balabuah di musimnyo. Ari nan elok untuak manangkok Muhammad, yaitunyo tanggal 27 Rajab, arinyo ari Akaik. Dari pagi sampai malam, kito cari di ma Muhammad keberadaannyo, diintai di ma inggoknyo, dicari di ma keberadaannyo, dari pagi sampai malam kito cari Muhammad. Ah, mangkonyo, Pak, Bu, Isra dan Mi'raj ko resminyo tanggal 27 Rajab. Ah, tu, ari tu bana Nabi Muhammad ko ka dibunuah dek urang kafir. Jadi, kalau kito ranuang-ranuangi, Pak, perjuangan Nabi Muhammad di masa itu terhadap agama yang kito pakai kini memang angok tantangannyo. Cuman awak baa lai, mengamalkan Islam sajo banyak awak ndak talok, sahinggonyo ibu bapak ibarat pisang takubak, awak mamakan pisang takubaknyo, berjuang kito ndak sato doh. Ako Nabi ko lah nasib perjuangannyo, Pak. Iyo, Bu? Iyo, Pak? Taruih. Jadi, Jadi, lah dapek ari, capek jalan carito, nan tanggal 27 Rajab, ari Ahad atau ari Akaik di maso itu, subuah kalam 4. Abu Jahil lah jago. Inyo lah maasah-asah pisau. So. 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 Kakak kuan ah. Wah, kulun talok li Muhammad le. Lah masah dia. So. So. So, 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 so. Ha, ko yang tajam ko. Degang nak buek tam. Puinyo. Ha. Degangnyo rambuiknyo, mak, diambuinnyo ka mato pedang putuih sakali. Ha, ko yo lah tajam pisau. Ha, dimasuakan ka saruang. Ko lah talok li Muhammad ko. Ko buek iyo ko. Abu Lahab tombak diparunciangnyo. Pagi ari Akaik tu, palam parunciang tombak tu. Lai Muhammad beko den parok jo tombak ko. Ako Abu Lahab ko. Abu Qatadah, ibu-ibu, bapak-bapak, busur anak panah diparunciangnyo. Kok lari Muhammad beko den tembak. Abu Sufyan tali manali nan diasiangan. Jadi nan ari Akaik tanggal 27 Rajab, pagi-pagi, sagalo senjata tajam lah lengkap. Ladiang, kapak, pisau, pedang, busur, anak panah, tombak manombak, tali manali, sadonyo diniatkan dek urang kafir, ulunyo ka lihia junjuangan kito, mamak jo bapak. Ih, takakolah Nabi awak sisuak tu. Cuman, walaupun sakampuang urang baniaik untuak mambunuah Nabi, walaupun tigo gudang pedang senjata tajam, kalau Allah tidak mengkehendaki, Pak, Nabi Muhammad ndak baa-baa doh. Ako namonyo Allah Maha Melindungi. Satu helai rambut tidak ada yang putuih, salampi jangek ndak ado nan gores. Kenapa demikian? Nabi Muhammad ko dijaga dan dipelihara oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun sapanuah musajik, mak, sanjato tajam yang disediakan orang kafir, sadoalahnyo ndak ado yang ka manyentuh Nabi Muhammad. Cuman, Nabi Muhammad ko, Pak, dek karano awak ka dibunuah urang, tantu tibo pirasat. Ah, pirasatnyo, dima duduak sinan bamanuang, datak jantuang sabana kancang, badabuk-dabuk darah di dado. Rusuah ati Nabi, Pak. Dek sadang rusuah, takana dek Nabi Muhammad buah ati balan jantuang. Sia yang iduik anak Nabi Muhammad di masa itu? Hanya satu orang anak yang hidup, yang banamo Siti Fatimah. Dek karano ati nan talamak, takana anak. Eh, ni ma lah anak den kini ko, ye. Ibo di apak-apak ka tu lo, Pak. Kok lah rusuah ati awak, bacakak awak jo induak paja. Kadang-kadang takana anak den, ni ma lah anak den kini. Bini den ni kurang aja, namun cuak ka den. Ah, takana bi anak lai kalau kito lah batangka laki bini. Jadi, ibu bapak, Nabi ati rusuah takana anak. Akhirnyo Nabi Muhammad nyo pai ka rumah Siti Fatimah. Tibo rumah Fatimah, ketok pintu. Tong, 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 tong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sia tu? Ambo mah, wahai Fatimah. Abi. Oh, ayah anda. Iyo, Fatimah. Naiaklah, Yah. Naiak Nabi ka rumah anaknyo. Dicaliak dek Fatimah, wajah Nabi ko agak sadiah. Batanyolah Fatimah, "Oh, ayahanda." "Iyo, Fatimah." "Baa mangko sadiah bana wajah? Suram wajah nampak di ambo, wahai ayahanda. A yang tajadi? A nan takana di ayah?" "Takana di amak, Ayah." "Oh, ndak. Tu baa mangko sadiah nak?" "Antahlah, Fatimah. Sajak pagi cako digau, dalamak parasaan den. Darah den tasirok-sirok, jantuang badatak kancang. Apolah nan ka tajadi ko, Fatimah, oi?" "Iyolah, duduaklah, Ayah, sabanta lu. Ambo ambiak aia ka dapua. Minum ge lah, Ayah, lu." Ah, japuik aia. Tadi ado nan aia dek Fatimah ka ayahnyo. "Yah, minumlah aia, Yah." "Eh, makasih, Fatimah. Bismillahirrahmanirrahim." Ko Nabi Muhammad minum apa? Ko mancontohan, ah. Ah, dek Fatimah. Yo nan sajuak na kuro-kuro den di kau. Nah. Jadi, baliak bacito-cito, yo. Bacito-cito, yo. Sadang Nabi Muhammad bacarita dengan buah ati balam jantuang Siti Fatimah, Abu Jahil lah manaropuang dari jarak jauah. Dima Muhammad kini? Dilacak, Pak. Baa caronyo Abu Jahil yang tukang lacak, dima Muhammad kini bamanuanyo? Dijangka lo tangan dek Pak Abu Jahil mancilaka. Ah! Muhammad kini di rumah Siti Fatimah. Dialau sagalo bala tentara tu, Pak. Sahinggonyo lah bagaduru tantara Abu Jahil, Abu Lahab, Abu Qatadah, Abu Sufyan. Nyo angkuik senjata tajam sadonyo. Kok basuo Muhammad jo Fatimah, ko ndak ado carito. Di sinan sudah gadang Muhammad, dipakuak, diantak, diputuih kapalonyo. Ah, jadi Nabi Muhammad ko hebat langkahnyo, Pak. Manyalang urang kafir tibo, Nabi Muhammad ko barangkek. Ah, nan kato Nabi ka anaknyo, "Fatimah, iyo, Yah. Ayah ka pai?" "Ka kama, Yah?" "Jan pai jo lah, Yah. Awak caliak ayah sadiah, rusuah. Beko ayah tarambau di jalan." "Ndak baa doh. Pokoknyo ayah musti pai." "Lai ndak baa, Yah, ndak baa doh." Barangkek Nabi Muhammad maninggalkan rumah Siti Fatimah. Pas Nabi barangkek mah, urang kafir tibo baratuih banyak. Lansuang dikapuangnyo rumah Fatimah. Digondangnyo tu. "Fatimah! Baya kau!" Nan kato Fatimah, "Oh, ne, Pak, sabanta ko nasi kue." Tu kama? Ayo, ndak jaleh dek boh. Inyo permisi jo nyo Pak Boyai, tapi ndak dibaconyo ka ambo kama painyo dah. Mandanga takah tu, Mak, mangikik-mangikik garaman Abu Jahil. Iyo santiang Muhammad ko. Awak tibonyo pai. Kama Nabi Muhammad ko pai, Pak, Bu? Dari rumah Siti Fatimah, Nabi Muhammad menuju rumah Ummi Ani atau Ummi Atikah. Tibo rumah Ummi Ani, ari lah malam, Bu. Ketok pintu di Nabi. Tong, tong, tong. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Sia tu?" Nan kato Ummi Ani. "Ambo, Umi, Muhammad." "Oh, Muhammad. Deh, nak kanduang, kama jo malala ko lai nak, ari lah malam. Tahu ndak angkau, wahai Muhammad, urang kafir berkeliaran. Di ma kelok inyo tagak, di ma liku inyo bamanuang, sanjato tajam di tangannyo. Angkau ka dibunuah urang kafir, nak kanduang." "Mambana, Umi, jan malala juo." "Ndak, Mi, awak ndak lala doh." "Ayolah." Tibo rumah lah, otak-otak Nabi jo Umi Ani. Nan kato Umi Ani, "Hei Muhammad, malam kini ko tadanga kaba di Umi, urang kafir lah sapakaik ka mambunuah angkau. Cameh Umi nak. Seandainyo dapek angkau di urang kafir malam kini, wahai Muhammad, angkau mati. Kalau angkau mati, wahai Muhammad, sainggo ko Islamnyo, ndak akan tersebar luas ka mano-mano doh nak. Jadi nan kini ko, wahai Muhammad, ndak buliah kalua rumah. Kapan perlu, wahai Muhammad, malam kini angkau lalok dalam biliak Umi. Bialah Umi lalok di lua. Kok tibo urang kafir beko, bialah Umi. Kok ka bacakak, kok ka baa, ah, Umi pandai-pandai je lah ko. Angkau lalok biliak Umi. Deh, Mi. Nabi ko patuah aja. Masuak ka dalam biliak, tibo dalam biliak tu Nabi lah manuang-manuang tu mah. Baa lai indak pulo. Sanagari Makkah urang ka mambunuah awak. Awak, Nabi Muhammad, malam 27 Rajab, dalam biliak Ummi Hani, ibu apak, nyo baco doa sapatah manyalang mato ka lalok. A, doa yang dibaco dek Nabi Muhammad malam 27 Rajab, inyo sadang dikejar-kejar orang kafir untuk dibunuh. A, doa junjuang kito. Bismillahirrahmanirrahim. Ruh alam bartubuah, langkokkan nyawo, dirikan tubuah. Samaso Adam ditampuah Jibrail, rumah Basir sindiran kaco, tampek Muhammad bamain-main. Lalok aku manghadap kiblat, tidur aku tirai kulambu Rasulullah. Barakat kalimah la ilaha illallah. Mato dipiciangan, tangan dilipek ateh dado. Pak! Lalok aniang Nabi, Pak. Sabananyo inyak tidur, bagai doa sapatah nan dibaco, ilang sagalo pangana nan takuik, ilang sagalo pangana nan rusuah, ilang gelisah, hanyo tanang laloknyo. Di dalam Nabi Muhammad takalok gadang, Pak, turun perintah dari Allah ka Jibril. "Ya Jibril, yuk. Sekarang anda turun ke permukaan bumi." "Ada apa, ya Allah?" "Muhammad hambaku bersedih, jiwanyo merana, batinnyo tersiksa. Inyo sudah kematian istri, sudah kematian paman, tambah inyo dikaja-kaja orang kafir untuk dibunuh. Wahai Jibril, tolong temui Muhammad, gembirakan hatinya, senangkan jiwanya, bawa Muhammad malam kini, wahai Jibril, raun keliling-keliling, bawa Muhammad malam kini ke surga, mampir ke neraka, tolong bawa Muhammad malam kini menembus langit tujuh pangkat. Terakhir, wahai Jibril, tolong bawa Muhammad itu menemui saya." Akolah hebatnyo Isra Mi'raj ko, Pak. Jadi, Isra Mi'raj ko nan sabananyo, Pak, adalah menghibur hati Nabi yang sadang berduka. Bini mati, paman maningga, awak dikaja jo ladiang tajam di urang kafir. Allah hiburlah Nabi Muhammad dengan Isra dan Mi'raj. Jibril batuah. Mana kabar dari Allah, kan? "Baik, ya Allah. Saya berangkat." Lansuang tabang ka sarugo. Ngeng, tak. Tibo sarugo. Kito apo tu? Tong, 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 tong. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," nan kato malaikat Ridwan. "Kaifal ya Jibril? Apa kabar?" "Kabar baik." "Halo, wahai malaikat Ridwan, malam kini ko Nabi Muhammad akan singgah di sarugo. Tolong hiasi surga seindah-indahnya. Tolong parancak sarugo. Tolong bidodari babadak taba-taba, bagincu taba-taba." Di malam 27 Rajab ko, Pak, sarugo diperindah. Baa indak pulo Nabi ka singgah. Alah lapor ka naraka sarugo, tabangkan ako lai. Ngeng, pak. Tibo lo di nako. Ketok lah pintu. Tong, tong, tong. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Kaifal ya Jibril?" Kato malaikat Malik. "A kaba, wahai malaikat Jibril?" "Kabar baik. Malam kini ko, wahai Malik, Muhammad akan singgah di narako. Tolong pagarang api narako. Tolong pasang sagalo azab." Jadi, malam 27 Rajab, Pak, narako dipagarang apinyo. Sagalo azab dipasang. Azabnyo, ado malakak-lakak kapalo jo palakak basi, pacah, kalua darah, taserak bana, balakaknyo. Ado ibu apak seorang wanita yang digantungkan kapalonyo ka bawah, kaki ka ateh, payudaranyo malilik batang tubuahnyo, dilakak jo basi angek. Sia ko? Urang padusi yang seringkali durhaka ka lakinyo, ka urang lain nyo manggaya, tapi ka laki ndak mau peduli. Ah, ko urang padusi kanai ko. Kalau ka laki, busuak ariang jo baunyo. Tapi kalau ka maaja, ka SMP, ka kantua, badak lah taba, gincu lah taba, jo kapalo sakolah, Pak. Ah, bisuak di akhirat ko bagantuang kaki ka ateh, kapalo ka bawah, payudaranyo mangapik batang tubuahnyo, dilakak di basi angek. Azab yang dipasang lai, Bu. Ado urang paruiknyo sagadang Gunuang Marapi, malatuih kalua kalo, kalua ula, kalua sipasan. Sia ko? Orang-orang yang mahampuak pitih musajik. Ha. Ba kali nak ngaji, Pak? Oh, ka sanak ko ngaji. Wah, lemo tu ngajinyo. Aku ado nan berang, berang lah. Bisuak ambo pulang lai, ambo nak baliak mai lai. Kok ado amak-amak jo apak-apak nan tasingguang jo kaji ambo, bisuak ambo pulang babaliak ka Sumatera Barat, baliak ka Padang Panjang. Tingga lah jo ati sakik. Jan diundang-undang jo bia tu mari, nanti ndak paralu kirim ambo lah. Indak, urang kaji takadonyo, bah. Oh, bodoh nan kaji, nan elok-elok ka babaco, ndak ado dek ambo doh. Ambo ka di-setel-setel, ndak ado doh, Pak. Ado lo kadang-kadang ustaz ko sabalun ceramah setel. "Ustaz, beko kaji ko ndak buliah baco, ko ndak buliah kecekan, nan elok-elok ja, yo." Ah, ndak tuju ambo, ndak ceramah kan nanti. Iyo, Bu. Ah, beko di pamandangan 17, kito bukak sadoalahnyo beko. Kok di takao jo lah, Bu. Pamandangan 17 beko, Mak. Di sinan kito manampak azab Allah, yaitunyo banamo pamandangan 17. Kok tibo, alhamdulillah, kok indak, baa lai. Kok lah leno lo mamak, ndak jo apak-apak, manga awak mangaji taruih dah. Ha, jadi kini kok lai segar jo cimato, ha, kito mangaji. Tapi kalau maguah-guahnyo, alah tinggi lo lutuik pado kaniang. Ha, nan kecek awak, iyo nyo tapaham kaji. Deh, amak di tonggak ko, iyo beti wak. Iyo tapaham kaji, mangguang-guangnyo. Nan kironyo aki lah bapetek tu kaluanyo. Iyo, Mak. Iyo, Bu. Lah ado nan lalok. Jadi, nan ma nan ka lalok, laloklah. Nan ma nan ka maunjua, maunjualah. Nan ma nan ka basanda, basandalah. Nan ma nan ka pulang, bekolah. Manga lo apak-apak jo mamak nan ka pulang. Ambo dari jauah kamari, Mak, dari Padang Panjang. Perjalanan yang ambo tampuah, ibu apak, sekitar 6 jam, 5 jam. Wakatu ambo kamari maanta kaji, kuniang ambo bukan dek kunik, lamak bukan karano santan, bukan kuek sapik karano jari. Ambo lelah manyampaikan agama, Pak, Bu. Yo. Taruih. Taruih, Pak. Tu lah ganiang, Pak, nampak dek ambo. Kaum muslimin dan kaum muslimat, dek karano lah lapor ka narako, lah lapor ka sarugo, baru Jibril tabang ka parmukaan bumi. Tabang Jibril ka parmukaan bumi, manyisi-nyisi awan pueh, maninggi wee mangada, tajun manyisi-nyisi awan, lansuang manajun ka kota Makkah. Tibo di Makkah, dicari Nabi Muhammad. Ruponyo ndak basuo doh, Mak. Iyo, ruponyo Nabi Muhammad lalok ko ndak basuo dek malaikat Jibril. Apo panyababnyo, Pak, Bu? Mangkonyo Nabi Muhammad tidak bisa dilacak, karanonyo sudah mambaco doa. Jangankan urang kapia nan baratuih mangkuik sanjato tajam, malaikat Jibril sandiri indak tahunyo di ma Nabi Muhammad lalok tu. Aduh, dek barakaik mambaco doa tadi tu, Pak. Bu, doa nan dibaco Nabi tu, urang kapia surang baratuih di lua tu. Lamo dek ko pisau di tangannyo, Mak, ka mambunuah Nabi. Lantaran mambaco doa, ilang sinyal ibu apak, ndak bisa Nabi awak ka dilacak doh. Jangankan urang kafir, malaikat Jibril sandiri indak tahu di mana Nabi Muhammad tidur. Ah, dek karano ndak tahu, lapor ka Allah. Ya Allah, ya Rahman, yo Jibril, dek ndak basuo dek ambo di ma Nabi Muhammad tu lalok e doh. Di ma lalok e tu nah lah. Nah, kato Allah, "Wahai Jibril, yo, kalau anda pengen mencari Muhammad di mana tidurnya, caliaklah cahayo yang mamantak dari nagari Makkah. Nyo tembus langik tujuah pangkat sampai ka tiang aras, angkau iriangan cahayo tu sampai ka bawah. Di ma cahayo tu habis, maka di sanalah Muhammad tidurnyo." Dicaliak dek Jibril, satantang rumah Umi Ani, manembak cahayo tarang, katonyo. Ciu. Congko sinar lanser. Tacangang Jibril. Eh, ko tadi, ko aman ni. Lai nampak, tapi ndak tantu. Iriang cahayo tu, ah. Batanang-tanang Jibril, Pak Bu, mairiang cahayo ka bawah. Beko ko maleset ko ilang lo, ndak basuo lo Muhammad mangadu ka Rasulullah ka birang lai. Ah, batanang-tanang. Batanang-tanang. Tap! Tatumbuak di rumah Umi Ani. Jadi, ibu-ibu, bapak-bapak, tatumbuak rumah Umi Ani, lansuang dibukak atok. Rap! Atok tabukak, nampak Nabi Muhammad, ibu-ibu, bapak-bapak, sadang lamak lalok. Siko tamanuang Jibril. Deh, Muhammad, ha? Cahayo badan, ha? Abuak langik dia. Wah, iyo. Wah, iyo, ya. Jadi, cahayo Nabi Muhammad tu, ibu-ibu, bapak-bapak, memang manembus langik tujuah pangkat. Abang dahulu mako ikamat, takabia awal sumbayang, bacahayo tubuah Muhammad, ka ateh langik lalu mambayang. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri. Cahaya Nabi Muhammad laksana cahaya matahari. Cahaya Nabi Muhammad laksana cahaya bulan. Cahaya Nabi Muhammad di atas segala cahaya. Indak ado cahayo yang mampu manandingi cahaya Nabi Muhammad. Sahinggonyo Nabi Muhammad, kalau nyo bajalan di pakan nan rami di Labuan Nan Golong, datang awan atau kabuik untuak mangambek dari patirikan matahari. Seandainyo ndak datang kabuik, balantak cahayo Nabi Muhammad jo matoari, Pak, malatui matoari dinyo. Takah tu banalah hebatnyo cahayo junjuangan kito ko, Pak. Tapi anehnyo, walaupun takah tu bana kuaik cahayo Rasulullah, indak ado urang nan angui tapanggang duduak dakek Nabi tu, Pak. Betul indak? Ko Nabi awak ko kalabiahannyo, Pak. Ko nan Nabi Muhammad. Nabi baru, alun Muhammad lai. Nyo babeda, Pak. Muhammad jo Nabi Muhammad. Ha. Urang kini Nabi Muhammad nan tantu dia nyo. Nan Muhammad eleh dia tu. A bedanyo? Kalau Nabi Muhammad, ibu bapak, dipandang inyo barupo, diawai inyo taraso. Inyo makan, inyo minum, punyo ayah, punyo bunda, punyo anak, punyo istri. Apo yang kito-kito rasakan, dirasakan di Nabi Muhammad. Ayahnya Abdullah, ibunya Aminah, lahianyo di kota Makkah, berpindahnyo ke negeri Madinah, wafatnyo di Madinah, yang menyusukannyo Halimatun Sa'diyah, makamnyo di dalam Masjid Madinah, di samping Raudah, itu yang dikatakan Nabi Muhammad. Tapi kalau Muhammad dipandang, inyo indak barupo, diawai indak taraso. Bukan marabah makan padi, antah kok marabah makan buah si kaduduak. Bukan di Makkah Muhammad mati, antah kok kini sadang duduak. Artinyo, Pak. Yo ndak? Tu kaji apak-apak lah tu. Ha. Tu kaji denang mato tu. Yo ndak? Hanyo, di baliak tubuah nan kasa, ado tubuah nan aluih, Pak, Bu. Elok-elok mambalah buluah, dalam buluah rotan baduri. Elok-elok mangaji tubuah, di dalam tubuah insan badiri. Sia nan insan, atu nan Muhammad tadi tu, Pak. Nah. Atu kaji tinggi tu, Pak. Urang nan ngaji tu nyo tu, aco tu, aco tu, ah, baco tu je. Angati deh, tu lalok lai je. Ah, tapi kalau ibarat mamanciang, Pak, lai baikan lumuak, ah, mancakuih tu. Taruih. Taruih. Nampak yang bolai. Lamo nak ngaji muak lai. Jadi, turun Jibril, diambiak Nabi Muhammad nan sadang lamak lalok. Dibaok turun ka ateh. Kama turun, Pak? Ka ateh. Alah aneh, eh? Ha, awak biaso turun ka bawah, kini ka ateh turunnyo. Aneh, bah, asrama mereka aneh. Ka ateh a mukasuiknyo, ka ateh atok. Baa mangko ka ateh atok Nabi Muhammad dibawa dek Jibril? Di siko ibu bapak ado rasio yang tersembunyi, hikmah yang terkandung. Ado, Nabi Muhammad inyo ka mambawa agama Islam. Agama Islam ko agama nan tinggi. Al-Islamu yu'lu wa la yu'la alaih. Barang Islam, agama yang paling tinggi. Ndak ado agama lain yang mampu maninggi agama Islam. Mangkonyo diangkuik turun dek Jibril ka ateh atok. Dicaliak jam dek Jibril. Ari sangah. Ari 10.30. Kok Jibril caliak jam? Takana pasan Allah. Wahai Jibril, yo, tolong Isra dan Mi'rajkan Muhammad itu jam 12 ka ateh. Dima urang labiah lalok. Jan sampai tahu manusia agak sorang, jangankan orang lain, keluarga Muhammad itu sendiri jangan sampai tahu bahwasanya Muhammad itu aku Isra dan aku Mi'rajkan. Mangkonyo Isra Mi'raj nan sabananyo, Pak, pukua 12 ka ateh. Ha. Urang kini indak. Nyo sanjo paralu deh. Pukua 12 ni takantuak nan ngaji nanti je nyo. Kalau di Pariaman, Pak. Bu, ambo di Kabupaten Padang Pariaman, itu mamperingati Isra dan Mi'raj, tukang caramahnyo Isra Mi'raj ko di Pariaman, Pak, ndak sorang tu. Paling kurang balimo, batigo. Atau ambo yang paling tarakhir tu, Bu. Lah bacaramah buya-buya, tuangku-tuangku, babampia urang tu. Atau ambo tarakhir beko dapek jatah 12.30 atau jam 12. Atau di daerah Pariaman tu, Padang Alai, Padang Sago, itulah balangganan, Pak, Bu. Jamaah tu tiok tahun jo ambo mamperingati Isra Mi'raj. Buya Tabik, Pak, Bu. Itu seorang ulama kini ko tamasuak inyo ulama ahli kitab yang mangaji jinyo tuangku-tuangku pasantren. Buya Imam Jafar, pimpinan Pondok Padang Magek, Pak. Ajo baliau mangaji kitab itu. Ah, satiok tahun Buya Tabik tu, ambo nan dimintaknyo untuak mambacokan batang Isra dan Mi'raj. Kok lah panuah bulan Rajab, bulan Sa'ban gai Ngku Imam. Yang penting Ngku Imam yang mambacokan tentang Isra dan Mi'raj. Ko disuruah ambo. Ah, tu yang mandanga sadonyo tu amak-amak tuangku-tuangku sansai tu nyo. Ah, takah tu di Pariaman kebesarannyo Isra dan Mi'raj. Sagalo surau, sagalo musajik mangadokan peringatan Isra dan Mi'raj. Hari yang paling besar di Pariaman tu, hari Islam, adalah Isra dan Mi'raj. Jelas siko lah iluak ya. Alhamdulillah. Kalau tibo bulan Rajab, lah pai ungku dari lua. Lah tibo Buya Jali siko, lah tibo Tuanku Muhammad Arif, lah tibo lo ambo kini Tuanku Imam Sidi. Ah, ko tando kito lai mambesarkan peringatan Isra Mi'raj. Jan danga lo tarang kini, bah. Isra Mi'raj ko ndak ado doh. Bid'ah. Ah, lah iyo lah kecek awak. Sahinggonyo ado ndak ado lai. Isra Mi'raj ndak ado, Maulid ndak ado. Aduh, Nabi ndak pernah maadoan, baa mangko ang adoan. Ah, nan kecek urang kini tu, bid'ah. Kullu bid'ah finnar. Satiok nan bid'ah ko dalam narako. Lah iyo lo kecek kito nan indak mangaji. Akibat lai, peringatan Isra dan Mi'raj, peringatan Maulid Nabi, nan kini lah mulai langang, lah mulai kurang. Aduh, fatwa-fatwa orang yang meremehkan tentang Isra dan Mi'raj, tentang peringatan Maulid Nabi. Kadang pahalonyo, bah, syafaat tantangnyo kini ko. Ko takantuak nah, mamak jo apak-apak nan kaji nak geger lah. Lalu lah bawa banta ciek. Bisuak ko ka Isra Mi'raj den bawa banta lai. Kantuak den lalok me lai. Wah, doh. Pokoknyo Isra Mi'raj jan sampai ndak diperingati. Yo, Pak. Dah sakali juo labiah lo. Ado lo sudah-sudah lain, bisuak malam, 2 hari yang ke depan, 15 hari yang ke depan. Tadanga awak, luangkan waktu. Ndak paralu diundang doh. Kadang-kadang ado lah, ado nak kanai undang deh. Manga inan, Isra Mi'raj. Tu nak kanai undang den. Undang lo ni. Isra Mi'raj ko ndak ado undang-undang tu. Tadanga dek awak, awak datang. Ah, pahalonyo gadang, ibu-ibu, bapak-bapak. Ibu, dek karano ari 10.30, perintah Allah jam 2 lai kateh, dijatuahan Nabi awak ko di Jibril. Lapehan. Nabi jatuah, tibo di bumi lansuang tatagak. Tak. Awak tatagak, cimato tanyalang, tasinta. Bako di lua. Tadi lalok dalam biliak Umi Ani, kini lah di lua, di tampek nan lapang. Ari kalam bako lagi, malam 27 Rajab, malam yang sangat gelap gulita. Hari masa itu, Pak, ditugaskan di kalangan Islam untuk rundo baduo urang. Akan terjadi pembunuhan. Angek suasana, akan terjadi pembunuhan. Ditugaskan di kalangan Islam untuk rundo baduo urang, Pak. Sia nan rundo malam 27 Rajab, yaitu nyo nan partamo Hamzah, nan kaduo Ja'far. Jadi, urang baduo ko sadang rundo patroli tu. Oh, ka senter ciek mangini. Dan kalian kampuang lah, angek. Urang maliang banyak. Jadi, kalau ruponyo rundo ko pas sajo saisuak. Bilo tu, kalau lah angek suasana. Jawi lah banyak ilang, gatah lah banyak cilok urang. Ha, rundo lai. Ha. Jadi, kalau ndak ado nan ilang tu, ndak ado rundo-rundo tu. Di kampuang ambo tu, daerah Padang Panjang, si padeh ibu apak lah dibungka urang tangah malam. Kuli mani dikubak tagak, jawi ibu apak lah ciek nan tingga di kandang lai. Nan dagiang lai bawa dek kawan dikuruang ampek sa. Akhirnyo mak, rundo, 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 lah rundo. Ah, ruponyo saisuak lah rundo jo urang. Ah, sia nan rundo, Pak? Hamzah dan Ja'far. Sadang rundo, di sigi tu. Nampak Nabi Muhammad bajalan surang. "Hoi! Muhammad! Kama ang tu? Ai lah malam, ang malalai-lalai, oh. Lai tantu di angkau, wahai Muhammad. Malam kini ko ang kapia maangkuik kapak, ladiang, tombak, angkau ka dibunuahnyo. Wahai Muhammad, nak pai jo kami." Dibaoklah Nabi awak ko dek urang baduo ko, mak, malam 27 Rajab, lalok ka Hijir Ismail. Di ma laloknyo, Pak? Hijir Ismail. Di ma lataknyo Hijir Ismail ko, Pak? Di sampiang Ka'bah. Ko Ka'bah pas model ko bana ko. Di siko Hajar Aswad. Iko pintu Ka'bah. Di siko Multazam, di bawahnyo air Telaga Zamzam. Nan Hijir Ismail di siko, Pak. Ado pintu nan rami ciek siko. Ha, kemudian di siko ko ado tembok satinggi pinggang. Kalau madiam bungkus satinggi dado lah. Ha, malingka mari, aku nyo mes ko cek. Ha, jadi, ibu bapak-bapak, di sikolah laloknyo urang batigo ko, Pak, Bu. Nabi Muhammad, Hamzah, Ja'far. Lalok batigo tu, Pak. Ko Isra Mi'raj, danga elok-elok. Nabi lalok tangah. Ko Hamzah, Nabi Muhammad, Ja'far. Urang batigo ko laloknyo babeda-beda, Pak. Nabi Muhammad laloknyo mairiang, mahadoknyo ka Hamzah, mangalakangkannyo ka Ja'far. Hamzah laloknyo manilantang, Pak, Bu, kaki suok, kaki kidanyo di pawo Nabi, nan tangannyo takulampai. Iko Hamzah. Nan Ja'far laloknyo mairiang, tangan kidanyo di bahu Nabi. Satiok lalok urang batigo ko punyo hikmah, Pak. Ah, hikmahnyo. Nan partamo dulu, Nabi Muhammad laloknyo mangadok ka Hamzah, mangalakang ka Ja'far. Hamzah apak jatuahnyo di baliau, Ja'far saudara jatuahnyo. Maadok ka nan gadang, mangalakang ka nan ketek. Artinya adalah menghormati orang yang lebih tua, menyayangi orang yang lebih kecil. Nabi Muhammad mengatakan, "Man lam yarham saghirana, wa lam yakbir kabirana, falaisa minna." Apa sawanyo? Siapa orang yang tidak mengasihi orang kecil kami, tidak menghormati orang tua kami, falaisa minni, maka tiadalah orang itu, nan kato Nabi, daripado kalangan umat aku. Ka nan tuo nak hormaik, ka nan ketek awak nak kasiah. Putuih tali bakarek rotan ibu apak dari dunia sampai ka akhirat, Nabi tidak akan pernah bertemu dengan kita. Orang-orang yang tak menghargai orang-orang tua, yang tidak menyayangi orang-orang kecil, lapeh awak dari umaik Nabi, ndak ado artinyo, Pak, Bu. Kini, pandang jauah di layangan, pandang dakek di tukian. Manigadah kito ka langik, manakua kito ka bumi, manimbang sabih patuik. Jauah nampak asok, dakek tampak api. Manusia kini lah banyak nan indak punyo taratik jo majilih. Lelo sopan indak tabao, taratik jo majilih indak tapakai. Nan tuo diagonyo batinju, nan ketek dipiyo tiok sabanta. Ako kini ko, Pak. Pindah siko doh di kampuang ambo. Di Piaman Laweh. Urang Piaman. Urang Minang. Padahal ibu bapak urang Minang ko. Awak ko lai urang Minang juo. Lai, Dharmasraya masuak Sumatera Barat, yo ndak? Minangkabau. Minangkabau. Tapi kini alai Minang abih, tiga kabau bagalau di tangah padang. Mau kalau mangecek, Pak? Hanyo Minangkabau, Minang abih, tingga kabau bagalau di tangah padang. Pado urang Minang, adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Simuncak mati tarambau, kapalak mambuek ladiang, luko lapau kaduonyo. Adaik jo sarak di Minangkabau, sarupo aua dengan tabiang, sanda basanda kaduonyo. Sarak mangato, adaik mamakai, undang-undang mairiang di balakang. Culiak tabang ka samak, dari samak tabang ka laman, basuo di tanah pato. Dari niniak turun ka mamak, dari mamak turun ka ponakan, pusako nan mudo ka mambao. Rancak nagari di nan tuo, rancak tapian di nan mudo. Tapi bah, antaro urang tuo jo urang mudo, nan kini indak saiyo. Nan urang tuo bakato urang tuo, nan mudo bagadang ati. Sainggonyo ibu apak, lah ilang raso jo pareso, ndak ado taratik jo majilih. Minangkabau, Minang abih tingga kabau. Yo ndak? Ko tarangannyo mangilo ka ambo mah. Tu ado lo nan baco. Ha, tu nan ado nan baco lo kecek. Yo ndak? Sabananyo ibu apak, 15 taun yang silam, Allah sudah memperlihatkan ke mata orang banyak. Aduh, istana Pagaruyuang yang ado ibu apak di Batusangka, anguih dipanggang si jago merah. Rumah gadang kebanggaan urang Minangkabau, Pak, anguih dipanggang api. 15 ari sasudah itu, ibu apak, kayu gadang di jantuang kota Batusangka ditembak patuih tangah ari. Aduh, nan lahia lah manunjuakan ka nan batin. Aduh, nan Minangkabau ko lah anguih tapanggang dilando adaik lua. Sainggonyo urang Minang kini, Pak, Bu, inyo urang Minang, tapi hobinyo urang Barat. Ko baju, baju Barat. Ko lagu, lagu Barat. Pergaulan, pergaulan Barat. Ko tu lagu, lagu Barat. Nyo ngilang lalu. Ati tu tantu dendeh. Atu lai, Ibu. Yo ndak? Alai. Kayu gadang baringin, ibu apak, di tangah koto. Baringin gadang. Anak baringin ko, Pak, jadi pituah di Minangkabau. Kayu gadang di tangah koto, baurek limbago matan, badahan cupak jo gantiang, barantiang bari balabeh, babungo rimbun jo adat. Dapek basanda di batangnyo, dapek basimpua di ureknyo, gantuang cupak nan duo. Aduh, niniak mamak nan sabananyo, Pak. Aduh, nan kayu gadang tu lah ditembak patuih. Anyo, kalau di kampuang ambo, ndak niniak mamak doh, niniak ngangak namonyo. Mau ko, di kampuang ambo nyo siko ndak tahu ambo doh. Iyo ndak? Arok jadi datuak ibu apak ka manjua tanah pusako. Kampuang ambo doh. Pati tu nan lah berang mah. Urang saisuak baa caronyo manapian tanah, angoknyo yang dikurbankan manapian tanah samingka rumpuik nan salai. Nan kini dijua-jua je. Saketek jua, saketek jua. Sudah mapitih sakopol, bisuak manyambuih muncuang di rahai mati. Apo gunonyo? Tanah ko ndak buliah dipajuabalian, apo lagi arato pusako tinggi. Ah, lai boh. Lai boh, mamak. Lah pulang lai. Samirek sanginek tu, panjang lai. Carito Samirek ko, Pak, Bu, kalau sabananyo kito mangupas abih carita Isra dan Mi'raj, 8 jam wakatu ka dimakannyo. Itu tanpa dilongkangi. Ko ambo ndak longkang-longkangi doh, ko parjalanan Nabi, ko sahinggo Nabi lalok di Ismail baru, Pak. Ndak longkangi doh. Panjang ajo deh ko. Alah, alah pandai. Lu lai jam jali, eh. Lun, urang marah iko. Tambah sini lai. Iyolah, kok ado nan latiah-latiah maleh, silakan pai pulang. Tingga nan sabatu nan kaji lai. Batambah sini lai. Lah, kok ado nan lah bosan, pulang lah. Panek dah ni, eh, pulang, silakan. Jadi, Nabi Muhammad ko hikmah lalok jo, Pak. Nan Hamzah, laloknyo, nyo atan kaki kidanyo di pawo Nabi. Kalau congko tagak, mode ko modenyo, Pak. Ah, kalau di laloknyo, ah, kaki Nabi di pawo, eh, kaki Hamzah di pawo Nabi ka. Ah, mode ko nah, ah, tangan mode ko. Liek tu, urang paneka. Ha, ko tibo urang ka piok. Urang silek, tapi jan kecek lo, apo paneka, Pak. Iwana di angko, capak ka ambo ko. Ha, den nantian simpang, anteng kan ambo dah. Jadi, maknanyo apo? Hamzah malindungi Nabi. Kalau tibo urang kapia, awak tasintak labiah dahulu, Muhammad jangan digaduah-gaduah. Langkai mayik den, baru Muhammad angkako, nan kato Hamzah. Ako Hamzah malindungi Nabi, Pak. Ja'far samo. Nyo atak lo tangan di bahu Nabi. Ah, tujuannyo tetap manjago dan mamalihara Nabi Muhammad. Kok tibo urang kapia, awak jago labiah dahulu, Muhammad jangan digaduah-gaduah. Kok ka mambunuah Muhammad, langkai mayik den labiah dahulu, nan kato Ja'far. Ruponyo, Bu, urang nan batigo ko takalo garang katigonyo. Nabi lah bagaruah, Ja'far lah manyiso, Hamzah jadi baco lai. Aluah, aluah katigo nah. Dicaliak jam Jibril. Eh, yolah jam 12 lewat senek ah. Tu nak jam tu doh. Ko Jibril caliak jam. Oh, yolah lewat sangenek jam 12. Takana parentah Allah. Jibril, tolong Isra dan Mi'rajkan Muhammad jam 12 tadi. Dah. Turun. Dicaliak urang awak lah bilalok katigo. Balaka, ye. Nan ciek diimpiknyo jo kaki, nan ciek maimpik jo tangan. Derang gadangnyo Muhammad tasintak urang ko beko. Tahunyo, berang tu nah lah. Baka deh, Mak. Delo Nabi Muhammad ko dek Jibril balabeh-labeh. Batanang-tanang megang. Supayo urang baduo ko jan tahu, batanang-tanang megang. lapeh. Ha. Sainggonyo, amak-amak, Hamzah kakinyo tagantuang di awang-awang, Ja'far tangannyo tagantuang di udara, sampai subuah masuak, nan sorang takangkang lalok, nan sorang madeko lalok. Nabi Muhammad pai indak tantu dinyo doh. Akolah luar biasanyo Isra Mi'raj ko, Pak. Ancia kaki lah di awang-awang. Ah, nan Ja'far lah madeko lo. Kama dibaoknyo, Pak, Bu? Nabi awak ko dio lalok di Ismail, kama dibaok dek Jibril? Yaitunyo ka tapi Talago Zamzam. Siko ko. Ah, jadi ko Hijir Ismail, ah, ko Talago Zamzam siko ko. Cenek, ya, di talantangan Nabi Muhammad ko, Pak, di tapi Talago Zamzam. Di siko baru Nabi awak dioperasi. Dibalah dadonyo. Tapi dado Nabi Muhammad ko dibalah dek Jibril, indak pakai ladiang, indak pakai kapak, indak pakai pisau, hanya jo ujuang tunjuak dengan mambaco kalimah la ilaha illallah. Dituriah sajak di cako-cako lihia ko, Pak, sampai ka bawah pusek. Kupak dado Nabi. Ako Nabi operasi dada, Bu. Barangkali Nabi awak ko operasi dadonyo, Bu, Pak, limo kali. Ruponyo Nabi Muhammad ko dadonyo dibalah dek Jibril limo kali salamonyo iduik, Pak. Yang partamo, usianyo kanak-kanak, sadang asyik bamain jo Damrah anak Halimatun Sa'diyah, saudara sadedak jatuah dek Nabi, asyik bamain. Tibo Jibril bapakaian putiah, ditangkok Nabi awak ko, Mak, dibaok ka suatu tampek, dibelah dadanya, dibersihkan hatinya. Ako beda yang pertama ko. Beda yang nomor dua, dada Nabi Muhammad, wakatunyo murahik. Apo yang dikatokan murahik? Takalonyo baligh berakal. Dibelah dadanya, dioperasi dadanya, dibersihkan hatinya. Beda yang nomor tiga, Nabi Muhammad, setelahnyo baligh berakal. Bada yang kaampek dado Nabi Muhammad, usianyo 40 tahun, inyo ka diangkek jadi rasul. Beda yang kalima dada Nabi Muhammad, usianya 51 tahun, 8 bulan 13 hari, inyo ka di-Isra dan di-Mi'rajkan, dioperasi dadanya, dibersihkan hatinya. Awak takah tu lo, Pak. Sungguahpun kawek nan dibantuak, ikan di lauik nan diadang. Lahianyo kapa baniago, kok batinnyo kapa pai parang. Sungguahpun Nabi Muhammad yang dibaco, inti sarinyo untuak awak salaku umat. Nabi lah salamat, Pak. Awaknyo, limo kali lo bedah dado awak dalam 24 jam. Kalau ndak limo kali pembersihan hati dalam 24 jam, indak barasiah hati awak doh. Kalau ndak barasiah ati, Pak, jan arok masuak ka sarugo. Jan basuo kito jo Allah. Kalau ati ndak barasiah, kito ndak bisa basuo jo Allah doh. Untuak manamui Allah, suci lahia batin, ibu bapak-bapak. Kalau kotor, Allah tidak akan bisa bertemu dengan kito. Kito tidak akan bisa merasakan Allah. Dosa yang kita kerjakan, hijab kito dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau kito banyak doso, sumbayang, Allahu Akbar. Fatihah dibaco, mak, gatah takana, sawit tabayang. Anak den baa kini, minantu den baa kini, tiak jo kabau takana pulo. Aduh, dosa yang menghijab kito bermakrifat kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangko kito barasiahan ati awak limo kali sahari samalam. Aduh, Zohor, Asar, Magrib, Isya, Subuah. Sabalun kito solat, kito mambarsihkan ati. Ditampuang aia jo tapak tangan, Pak. Sudah tu dilacuikan ka wajah. Tap! Aia talambuik ka wajah awak, Pak, zahir muko yang dibarasiahan, nan hakiki hati yang disucikan, Pak, Bu. Jadi, kalau amak-amak jo apak-apak mambasuah muko, niatkan kito mambuangkan daki-daki doso hati awak. Kini banyak urang nan indak salamaik atinyo, Pak. Urang kayo mato nan lalok. Urang bababan bauah sakik. Oto mandaki di Selayang angok sasak. Ayam nan batalua ikua padiah. Nyak ini kah? Ako namonyo busuak ati. Deh, si anu tu kayo, eh. Kayo limo die je. Indak maliang eh tu. Ha, urang maliang dia tuduah, eh. Ako urang busuak-busuak ati. Tolong bersihkan ati kito limo kali sahari samalam. Manjalang kito solat, awak bauduak labiah dahulu. Ketika mambasuah muko, muko yang dibasuah, hakikinyo hati yang dibersihkan. Alah banasihat Nabi. Yalah. Bara kali dibersihkan, Pak? Tigo kali dengan air telaga Zam-Zam. Sabalun dibarasiahan, dikaluaan dulu segumpal darah yang hitam, yang banamo alaqatus sauda. Ado kantua ibilih. Ibilih kalau masuak ka diri manusia, mak, di alaqatus sauda mamanuahnyo. Ado ampadu tibo di awak. Jadi ampadu ko kantua ibilih, Pak. Di sinan ibilih manuahnyo. Inyo mambisiakan ka ati awak. A bisikan ibilih nan tingga di alaqatus sauda, yaitunyo kok basadakah jan gadang-gadang bana. Iri, iri, gai. Dengan ceramah, oh, ceramah, gai, ndak ado nan kayo dengan ceramah tu. Ancak lalok bagaluang rumah, gai. Ako karajo ibilih, Pak. Nan bamanuang di alaqatus sauda. Nabi Muhammad diangkat, dibuangkan alaqatus saudanyo, dicampakan ibu bapak, sahinggonyo alaqatus sauda ndak ado di Rasulullah tu. Mangkonyo ibilih ndak bisa mangaduah Nabi Muhammad. Baa mangko ndak bisa? Tonggak tower ndak ado. Sinyal ndak nyambuang, Pak. Jadi, ibilih ndak bisa manyambuangkan Nabi Muhammad doh. Baa mangko ndak bisa? Tonggak tower ndak ado. Jangankan sinyal, tonggak tower tidak ada. Awak, tonggak tower ado, sinyal 4G. Dihubungi ibilih, tap, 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 tap. Nyambung. Ya ndak? Nabi ndak bisa lo, Pak. Karano tonggak tower ndak ado. Apo caronyo? Nabi Muhammad ibu bapak dibersihkan hatinyo, dibedah dadanya, dicampakan alaqatus saudanya dengan kalimah la ilaha illallah. Takalo ka maambiak alaqatus sauda, Jibril mambaco kalimah la ilaha illallah, dibongka alaqatus saudanyo, Pak. Baru tacampak. Awak baa caronyo? Awak nyontoh Nabi lo nyo, Ustaz. Pai ka doktor. "Pak Doktor, Ibu Dokter, yo, ambo mandanga kaji malam cako, bahwasonyo ampadu alaqatus sauda namonyo, Nabi Muhammad bacampakan. Ambo pingin bacampak lo nyo, Dokter, operasi dada ambo." Jangan coba-coba. Mati wak dia. Jan ka dicampakan alaqatus sauda tu, Pak. Ampadu wak tu, ha. Jan ka dicampakan, ratak sajo panyakik kuniang wak dia. Jadi, urang panyakik kuniang tu, Pak, ampadunyo nan ratak. Ha, baa caronyo, Pak, Bu? Caronyo awak selaku umat Nabi Muhammad, biarkanlah tonggak tower itu tagak, tapi sinyal kito bunuah. Ha. Biarlah nyo tonggak tower tu, tapi nan sinyal kito bunuah. Tower ado, sinyal tidak ada, juga tidak manyambung. Baa caronyo? Hantam jo kalimah la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Jadi, kalau bazikia, Pak, di iko aja. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Tu namonyo zikia daun katari namonyo. Bana zikia daun katari je. Dari sanjo sampai subuah ujan bakatutua, Mak. Daun katari mano balekonyo? Ujan taduah ibu bapak, satitiak aia ndak singgah di daun katari. Atu nan zikia daun katari mo. La ilah, la ilah, la ilah. Anyo banyo. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Aduh, Pak. La ilaha illa Allah. Ampek kalimahnyo. La kalimah syariat. Tubuah nan kasa ko ibu bapak dicampakan ko. Indak tubuah nan kasa ko doh. Ilaha, sumangaik ibu bapak, sumangaik kito campak lo. Indak iko yang kekal dan abadi doh. A nan diiyoan, Pak? Illa dan Allahu. Illa kalimah hakikat. Allahu kalimah makrifat. Makonyo, duo kaindakan, duo nan kadiyoan. Jadi, iduik ko, Pak, iyo indak, iyo indak, iyo indak. Ado iyo, iyo mah dah, ndak boleh ndak indak dah. Ndak indak, indak, indak. Ndak amuah lah. Nyo banyak. Iyo, indak. Iyo, indak. Iyo, sumbayang iyo. Puaso iyo. Bazakaik iyo. Bampok indak. Sagalo indak, ndak lamo doh. Bampok indak, mangicuah indak, sumbayang indak. Ibanyo, iyo indak, iyo indak, iyo indak. Jadi, iduik ko makonyo aman, Pak, iyo indak, iyo indak. Iyo ndak? Oh, iyo mah. Sumbayang rajin, iyo tu. Puaso sungguah, iyo tu. Ado bampok ngicuah urang, iyo lo. Urang kampuang den duitnyo. Jadi, Bu. Jadi, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Indak tubuah nan kasa, indak sumangaik. Nan iyo mah, sipaik Allah nan tujuah. Hayat, ilmu, kudrat, iradat, samak, basar, kalam. Yang banamonyo si wujud am. Ako nan iyo mah, ciek nan iyo. Laisa kamislihi syai'un, zatul buhti, zat samato-mato. Ako nan iyo duo nyo, Pak. Nan duo ko indak. Takatu dulu zikir. Katiko hantam ka bawah, la ilaha illallah, ditembak ibilih nan tingga di alakato sorang. Akhirnyo ibilih ko, Mak, dikanai getaran, ibarat gampo gadang, weh. Prrr, prrr. Dah talok awak tingga di rumah tu. Tu getaran gempa. Jadi, nan ibilih tingga di alakato sodak bamanuang, ditembak jo kalimah la ilaha illallah. Tu namonyo mamunuah sinyel. Bialah tonggak tower tagak badiri betul, namun sinyelnyo kito bunuah. Baa caronyo? Ajo kalimah la ilaha illallah. Pernah ambo palajari, Pak, Bu? Antaro hati kito jo ampadu, ado mode kabel, mode ko, Pak. Mode aceknyo. Mode aceknyo, mode ko. Jadi, hubungan kabel ko dari hati ka alakato sodak atau ampadu awak. Mode ko. Ketika kabel ko malakok ibu apak ka alakato sodak, tap. Berhubungnyo ibu apak jo ampadu. Kalau takah ko kabel, lupo kito jo Allah. Banyak awak maambiak doso, mangicuah karajo ari ka siang. Kayo urang mato talalok, puaso dak manginyam. Urang puaso nyo manyungkah di siang ari, ako lakok ibu apak kabel ka alakato sodak. Banyak tanggan. Ba mananggahnyo, tembak jo kalimah la ilaha illallah, langsuang tanggan sajo, Pak. Katiko tangga kabel ibu apak dari ati ka alakato sodak, langsuang kito mangingat Allah. Rajin awak solat, rajin awak puasa, rajin manolong urang, rajin awak ka masjid, katiko kabel ko ndak terhubung dengan alakato sodak. Baa caronyo? Mangko banyak-banyak awak mambaco kalimah la ilaha illallah. Yo, Pak? Lah barasiah ati Nabi. Kuik pulang. Mangaji ko tapi mangango, yo lah. Sagalo kaji, kuik pulang. Jan kaji tingga di masajik jo. Kaji malam, piak. Tantu den deh. Jan pi lalok je, pi lalok je. Ako dapek, bah, tanak nasi, jan lupo mauan kantang. Tangah gaji, jan sampai dibuang ka balakang. Tanak nasi, uwo kantang, jan lupo mauan taruang. Tangah kaji, jan dibuang ka balakang, kanalah nasib sarato untuang. Baa den kini, sumbayang den baa, puaso den baa, ibadaik den baa, salamo ko apo nan den karajoan, ako namonyo tanak nasi uwok lado, jan sampai mauan, jan, apo? Tanak nasi uwok lado, jan sampai lupo mauan taruang. Tangah kaji langkuah ka dado, kanalah nasib sarato untuang. Dunia ndak ka lamo lai, Pak. Bukan ambo mampatakuik, indak. Kini kiamat, kiamat lokal lah tarjadi. Bara umua dunia ko lai, Pak, Bu, diprediksikan dek Nabi Muhammad. Umua dunia ko paliang lamo nan kato Nabi. Maso Nabi hiduik mangatokan 1500. Nan kini lah 1448, Pak, Bu. Bara lamo dia tu? Nabi mangecekan, umur dunia ko lamonyo 1500. Dunia akan kiamat, matahari akan meletus, lautan akan naik ke daratan, sagalo macam akan musnah, ibu bapak. Bara tu 1500 nanti. Nan kini tahun 1448 Hijriah. Bara tahun lai nyo tu? 48 kali 500 bara? Kito matematik. Bara? Bara tahun mangko cukuik 1500? Kini 1448. 400 labiah. Nan 500 lah 58 lo tapakai. Nan 100. Bara tingga lai? Oh, 52 tahun lai dunia nyo mah. Kecek Nabi, 52 tahun lai dunia ko akan takambangnyo. 52, Mak. Seandainyo ambo Allah panjangkan umur ambo sampai 100 tahun, umur ambo kini lah 46 tahun. Seandainyo umur ambo diagiah Allah 100 tahun, basuo kiamaik dek ambo. Jadi, kalau 52 tahun, ndak ado rasonyo awak untuak mangaja dunia lai, Pak. Oh, baa piti nan ka banyak, rumah nan ka rancak, oto batuka jo Pajero, ndak ado ari lai doh. Oh, mah di anak-anak mah. Kini kito punyo anak, kini ko sadang duduak di bangku SD. Alun talakiknyo karajo di PT, ibu apak, dunia lah punah. Ancak ka pasantren nan kinantan kini. Kado ibu-ibu jo bapak punyo anak-anak kini tamat SD, ancak ka pasantren kito antaan. Ndak ado gunonyo mancari dunia lai. Yo bana ajo nyo mah. Hanyo kito baansua-ansua mangurang-ngurangi doso awak salamo ko. Awak tambah pahalo awak. Semoga doso nan lamo diampuni Allah. Nan kini kito baramal jo ibadah. Pulang ka akhirat kito ndak badoso andaknyo, Pak. Nah, kini urang nak mantuak dah apo, yo? Dunia jo patang jo pagi. Baa piti nan ka banyak, sumbayang kado tingga. Yo, Pak? Yo, Bu? Taruih. Nyo bara ari? Bara ari tu? Sabaleh. Wai, oi. Lah 2 jam, yo? Weh, kalau nari amak dah, boleh tak kau, eh. Taruih sinek lai. Sinek lai, yo. Sahinggo Nabi Isra mah beko ko dah talaki mirai. Nah, lah barasiah ati Nabi, dimasuakan ati Nabi ka posisinyo baliak. Sudah tu diambiak dek Jibril ibu apak duo mangkuak. Oh, mangkuak yang pertama isinya dua. Diambiak mangkuak ciek lai isinyo ampek. Diambiak mangkuak nan partamo dulu, Pak, isinyo duo. Dituangkan ka hati Nabi Muhammad, Pak, Bu. So. Anak duo, iman dan Islam. Tatuang ka hati Nabi Muhammad. Ko mangkuak nan partamo. Diambiak mangkuak kaduo, isinyo ampek. Dituangkan ka ati Nabi kito. So. Nan ampek. Ilmu, yakin, hikmah, sabar. Ado pandapat mangatokan anam, batambah yakin jo taguah. Tapi yang paling banyak kaji mangatokan ampeknyo, ako yang dituangkan ka ati Nabi. So. Dalam duo mangkuak, isinyo anam. Iman Islam, iman puta bawiknyo ka dalam, Islam puta bawiknyo kalua. Jadi nan iman jo Islam, tubuah kasa jo tubuah aluih. Tubuah kasa ibu apak Islam, tubuah aluih ko yang dikatokan iman. Jadi iman jo Islam ko ibu apak nyo sajalan. Ah, baru ditambah ilmu, yakin, hikmah, sabar. Ah, baru dikatuikan dado Nabi dengan mambaco kalimah la ilaha illallah. Bakatuik dado Nabi. Indak ado bakasan bajahik doh, Pak. Diduduak Nabi lai. Nabi lah duduak, diagiah pungguang Nabi lopi segitiga. Khataman Nabuwah, tatulih di dalamnyo, Allahu wahdahu la syarika lahu, Muhammadun abduhu wa rasuluh, tawajjah haitsu syi'ta fa innaka mansurun. Tap! Lakek di pungguang Nabi, lansuang jadi dagiang. A gunonyo tu, Pak? Sanjato ampuh bagi Nabi. Inyo ka bajalan jauah, ranah jauah ka dituruik, banyak musuah yang akan marintanginyo. Mangkonyo dibukali sanjata labiah dahulu, banamonyo Khataman Nabuwah. Sungguah pun kawek nan dibantuak, ikan di lauik nan diadang. Lahianyo kapa baniago, kok batinnyo kapa pai parang. Sungguah pun Nabi nan kito bukak carito, nan inti sarinyo untuak awak. Khataman Nabuwah tu dapek lo awak, Pak, Bu. Ambo baco dalam kitab, siapa orang yang mamandang Khataman Nabuwah di pagi hari, model ibu-ibu, bapak-bapak, pai ka pasa, pai ka ladang, pai manga-manga sajo, pagi-pagi awak tagak di pintu. Awak baco Khataman Nabuwah tu, Allahu wahdah, la syarika lahu, Muhammadun abduhu wa rasuluh, tawajjah haitsu syi'ta fa innaka mansurun. Sia urang yang mancaliak pagi hari, mangko salamaiknyo lakik sore hari. Sia nan mancaliak di sore hari, mangko salamaiknyo lakik bisuak pagi. Seandainyo awak bajalan manaiak ojek, naiak oto, balantak onda nan kito tumpangi, ukuran patah salapan jadi patah duo. Ukuran baupur KM Jamil Kota Padang mah, sahinggo puskesmas salasai sajo. Ah, tu jamin Nabi, nambah dah, Pak. Nabi jamin dah, nambah dah. Ambo pun ibu bapak lah banyak mambuktikan dalam kahidupan ambo. Ambo takalo ka bajalan, kok baoto mak sabalun gigi masuak, ha, dibaco Khataman Nabuwah dulu. Iduik masin oto, ha, ngek. Beko gigi ka masuak dibaco Khataman Nabuwah dulu. Allahu wahdah, la syarika lahu, Muhammadun abduhu wa rasuluh, tawajjah haitsu syi'ta fa innaka mansurun. Tap! Gigi masuak. Lansuang jalan sakali. Ha, ha. Kok baonda takalo, Pak? Takalo tali gas ka dipiuah, dibaco Khataman Nabuwah. Alhamdulillah, Pak, Bu. Kalau jatuah kecelakaan, ambo lah berulang-ulang kali. Tapi alhamdulillah, lai indak baa-baa doh. Sahinggo goreh-goreh saketeknyo. Kalau ukurannyo mak dicaliak kecelakaan lah patah salapan paja ko. Ha, tapi dek mungkin lai mambaco doa, lai goreh-goreh saketeknyo ibu bapak, ndak talakik awak barawat di rumah sakik doh. Ako jaminan Nabi. Kama jo amak-amak jo apak-apak nan mudo-mudo awak, caliaklah Khataman Nabuwah tu dulu, manjalang kito barangkek dari rumah awak. Buek jo buku, Allahu wahdahu la syarika lahu, Muhammadun abduhu wa rasuluh, tawajjah haitsu syi'ta fa innaka mansurun. Tulih jo karateh mak, lakekan di pintu kalua. Iyo, Bu. Taruih. Lai dapek dah mak Khataman Nabuwah tu? Ha? Alah dapek alun? Ha, ko alun, tanyoan ka guru awak siko bisuak. Ku. Ah, kecek Ungku Imam patang, tolong buian ciek. Ah, dibuian ni Ungku tu, insyaallah. Khataman Nabuwah tu, apak dek guru-guru awak mah. Ulang sakali lai. Ah, tanyo jo Ungku bisuak. Allahu wahdahu la syarika lahu, Muhammadun abduhu wa rasuluh, tawajjah haitsu syi'ta fa innaka mansurun. Tatulih di pungguang Nabi tu, Pak. Sampai mati ndak ilang-ilang tulisan Khataman Nabuwah di pungguang Nabi tu, Pak. Dalam sajarah babaco, Nabi Muhammad katikonyo lah baliak Isra dan Mi'raj, urang kapia apabilo maadokan ka inyo, bantuak singo mangango di lakang Nabi Muhammad, ibu bapak, sahinggonyo urang kapia putiah tapaknyo lari. Atu sajak Nabi pulang Isra Mi'raj tu. Taruih. Lah pakai Khataman Nabuwah Nabi kito. Jibril tabang ka sarugo lai. Ngeng. Pak! Tibo lo sarugo. Manga Jibril ka sarugo, Mak? Pai manyapuik kandaraan burak. Untuak Nabi Muhammad Isra, inyo bakandaraan burak namonyo. Ruponyo dalam sarugo, Mak, burak baribu banyaknyo. Kapuak-kapuak, rancak-rancak, gambira ria, malanja ka ujuang jo pangka, ilia jo mudiak. Dalam nan baribu, Mak, tasuduik burak sikua sinan. Nyo tasanda di suduik. Ko sarugo contohnyo ko. Dalam sarugo ko burak sansai je nyo. Caca, kapuak-kapuak. Tapi ado ciek burak. Maleo je suduik sorang. Malekoi je. Badan kuruih tu, cimato bakalakahan, bulu kusuik, dagiang manyasak ka dalam, tulang manyasak kalua, Mak, manyalapi duduak suduik. Heran Jibril. Ah, alah burak nasi. Oi, burak! Baa waang ko burak? Kawan ang gapo waang kuih? Kawan ang bagadang ati, bang, mangko patah ati. Ndak sanang tingga di sarugo. Dijawab dek burak ko, Pak. Ah, nan kato burak nan sikua ko, "Wahai Jibril, yang mambuek badan ambo abih takako, cimato ambo bakalakan, bulu kusuik masek, tulang lah manyasak kalua, dagiang lah manyasak ka dalam. Ambo mamikian duo kalimah, wahai Jibril." Ruponyo burak nan sikua ko, Pak, tatulih di kaniangnyo duo kalimah. Ah, kalimah yang tatulih di kaniang burak nan sikua ko, di ateh la ilaha illallah, di bawahnyo Muhammad Rasulullah. Wahai Jibril, la ilaha illallah jaleh di ambo. Sia nan Allah tantu di ambo. Tapi Muhammad Rasulullah, sia kurangnyo? Di ma nyo kini? Baa bantuaknyo? Sainggonyo ambo rindu jo inyo. Dek saking rindu ambo ka inyo, kuruih badan ambo. Ruponyo burak ko, Bu, yang mambueknyo kusuik mansek, badannyo kuruih, dek mamikian Nabi awak yang tatulih di kaniang. Bayang, Pak, burak jo rindu ka Nabi, kuruih. Awak lai rindu ka Nabi? Pak. Oh, Bu. Lai rindu ka Nabi? Lai. Ako ndak rindu lah, kalah jo burak tu. Burak e saekor binatang rindu jo ka Nabi. Sainggonyo kuruih badannyo dek saking rindu ka Nabi. Ah, mandanga takato, ah, nan kato Jibril, "Oh, burak, pucuak dicinto, ulam tibo, sumua digali, aia datang. Yang kau taniaik di ambo tacinto, tujuan ambo kamari, wahai burak, iyo ka manyapuik angkau, ka mambao urang nan tatulih di kaniang angkau tu." Mandanga kaba takato, Mak, tagak burak. Wah, gapuak langsuang. Bulek badan e. Cimato bakalakan licin. Bulu nan kusuik barasiah. Dek mandanga ka manamui Nabi Muhammad. Ah, malompek-lompek burak ko. Malanja-lanja ka ujuang, ka pangka, ka ilia, ka mudiak, Mak. Bahkan lah tibo dakek Nabi Muhammad, burak ko basulanja je. Dek karano lah dakek Nabi, kanai ariak lo dek Jibril. "Oi, burak! Nak tarati ang ko. Dakek sia waang malalanja yo? Lai jaleh diang. Salamo ko waang rindu ka inyo, ndak tamakan makanan, lalok ndak ado nan enak. Nan kini ko nyo ah Muhammad tu ah." Jadi, nan burak ko, Mak, sakali aia nyantok sakali. Hah. Kalua paluah ijaunyo. Dek saking malu kanai ariak, kalua paluah ijaunyo, Pak. Ako lo lah hebatnyo binatang, Pak. Sakali ariak niang. Urang ndak etong kali ariak lai. Tapi ndak jo baubah doh. Lah baganti-ganti tukang ariak. Rami balainyo batu sangka, rami di anak rang kumango. Manangah kaji pantang tingga, tapi parangai takatuju. Tapi nan siko lah urang kampuang ambo. Iyo, Bu. Akhianyo lai, dek karano burak lah tibo, ah, nan kato Jibril, "Wahai Muhammad, yo, barangkek kito lai." Jadi, Naiak Nabi ka ateh burak, ibu bapak, Jibril mamacik tali kakang burak. Cuman nan burak ko parjalanannyo capek, labiah kancang pado helikopter, labiah capek pado pesawat, labiah kancang pado travel. Tagak burak di nagari Makkah, mamandangnyo ibu bapak sasawik-sawik mato mamandang, dima pandang tatumbuak, di sinan langkahnyo nan partamo. A dalilnyo? Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Maha suci Allah yang telah memperjalankan hamba-Nya pada suatu malam daripada Masjidil Haram ke, yang telah Kami berkahi sekelilingnya, agar Kami perlihatkan kepada Muhammad itu tanda-tanda kebesaran Kami, bahwa sesungguhnya Allah Maha Mendengar lagi Maha Melihat. Malompek burak ko. Sap! Lompek nan partamo tu, Pak, tibo di Taibah. Kato Nabi, "Wahai Muhammad, fanzil, fasalli rakaatain." Turun dari burak, wahai Muhammad, laksanakan solat dua rakaat. Nabi Muhammad patuah. Turun dari burak, sumbayang dua rakaat. Sumbayang di maso itu, Pak, sumbayang mutlak, sumbayang sunat biaso. Karano sumbayang limo wakatu alun turun lai. Alun, Nabi ka manyapuik baru. Sumbayangnyo sumbayang sunat mutlaknyo. Lah sudah sumbayang, Nabi naiak ka ateh burak baliak. Ditanyo di Jibril, "Aina sholaita ya Muhammad?" Di mana angkau solat, wahai Muhammad? "La adri ya Jibril, aku tidak tahu." Nan kato Jibril, "Wahai Muhammad, angkau solat tadi di Taibah. Kamari nanti angkau akan hijrah, di siko angkau akan wafat, di siko pulo angkau akan dikuburkan." Lompek burak ko. Sap! Lompek nan kaduo, tibo di Sajar Musa, negeri Madian. Sumbayang Nabi duo rakaat, naiak ka ateh burak, sap! Malompek lo burak ko. Lompek nan katigo, tibo di Bukik Tursinina. Turun Nabi, sumbayang duo rakaat, baliak ka ateh burak, malompek lo burak ko. Sap! Lompek nan kaampek, tibo di Baitul Lahim, tampek Nabi Isa dilahirkan. Sumbayang Nabi duo rakaat, baliak-baliak ka ateh burak, malompek lo burak ko. Sap! Lompek nan kalimo, tibo di Palestina, di Masjidil Aqsa. Di laman musajik, ado batu sarang meja, Pak. Diantak dek Nabi, di Jibril. Tak! Balubang batu. Dipawiem burak ibu bapak di lua musajik. Nan Jibril, Nabi Muhammad lansuang masuak musajik, nan burak tingga di lua. Burak ndak amuah masuak musajik tu, Pak. Pak. Oh, Bu. Burak ndak namuah masuak musajik. Baa mangko namuah burak masuak musajik, nyo tahu burak ko. Karano burak ko binatang. Di nan binatang ndak amuah masuak musajik tu, Pak. Nyo lua e nyo. Yo, cito merek ko, eh. Ah, ndak amuah masuak musajik dah. Nah, Jibril, Nabi Muhammad masuak masjid, tibo di mihrab, lansuang azan maka Jibril. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Mandanga azan malaikat Jibril, turun sagalo nabi, Pak, sajak di Nabi Adam sampai kabake Nabi Isa. Ko luar biasanyo Isra Mi'raj ko, Pak. Di pilo salamo dunia takambang, pilo nabi dan rasul Allah kumpulkan, sajak di Nabi Adam bakumpua sadonyo kabake Nabi Muhammad, tanpa terkecuali, Bara banyaknyo nabi dan rasul? 124.000 orang. Allah kumpulkan sadonyo, Mak, di Masjid Aqsa di Palestina, malam 27 Rajab, wakatu Nabi Isra dan Mi'raj. Isra Mi'raj ko lamak carito, Pak. Mangkuok ade, lamo. Panjang lai. Tu manga lai. Jadi, ibu bapak-bapak, ari lah sangah 12. Kambo tarianan, ndak jo ka tamaik dah. Masalah panjang lai ko. Iko malaikat Nabi nan banyak ko batulak tundo lo tu imam ko. Yo, Pak. Nabi ko kan bakumpua. Turun sadonyo, Adam, Nabi Nuh, Ibrahim, sagalo nabi lah. Gasaklah Masjid Aqsa ko dek Nabi. Ditanyo Jibril, "Oi, oi, sagalo nabi dan rasul, alah cukuik kalian sadoe?" nan kato Jibril. "Alah, Jibril." "Nyi Adam lah tibo?" "Lah." "Ibrahim?" "Alah, Jibril." "Ndak ado lai?" "Ndak." "Ah, kamai lai, kamai lai." Dek karano lah ndak ado lai, lah bi tibo sadoe. Kamai lagi Jibril lai. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Qad qamatis shalatu, qad qamatis shalah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Kamaik sudah untuak jadi imam, Pak, ndak ado nabi nan talok surang lai. Baka, ha, kamaik lah sudah untuak jadi imam, ndak ado nan talok. Nah, kato Jibril, "Wahai Adam." "Yo, Jibril." "Waang nan tuo. Manusia partamo Allah buek angkau, Dam. Angkau jadi imam lah." "Deh, Jibril, kalau untuak jadi imam ndak takao doh." "Batua. Ambo urang badoso. Dek gara-gara ambo tanayo anak cucu. Ambo makan buah kuldi dalam sarugo. Ah, tanayo anak cucu deh. Anu sambo di imam tu." Ayolah. Timbau Nabi Ibrahim deh. "Ibrahim, yo, anda jadi imam." "Eh, ndak takao doh ambo deh, Jibril. Ambo pernah baduto." Jadi nabi-nabi nan banyak ko mah ndak talok jadi imam doh. Nabi Musa parabo lau Nabi. Nabi Nuh pambosan. Nabi Nuh pambosan. Bangkang jo umaik e, duo ka tu nan lah. Yolah Tuhan, mamalak umaik ko nan mati sadoe. Datang aia garang je. Ako Nabi Nuh ko. Jadi sagalo nabi ko, ibu bapak, ado cacek binasonyo. Akhirnyo bijaksanalah Jibril, ditangkok tangan Nabi yang sabalah kidang, dianta Nabi Muhammad ka mihrab. Langsunglah Nabi Muhammad yang mengimami segala nabi dan rasul yang Allah kumpulkan malam 27 Rajab, yaitunyo di Masjid Aqsa di Palestina. Mangkonyo Nabi Muhammad ko imam sagalo rasul, ikutan sagalo nabi. Ndak ka talok dek nabi nan lain untuk mengimami, kalau Muhammad jadi makmum di balakang. Nan sabananyo apo? Nabi nan banyak ko ndak talok jadi imam, kalau Nabi Muhammad di lakang yang manjadi makmum. Tu rasio nan sabananyo, mamak jo bapak. Jadi, ari lah 11.30, takao di amak jo apak-apak, ambo ndak kuat lai. Ha, jadi sapanjang pangajian Al-Isra dan Mi'raj, kalau diukua-ukua parjalanan, hanyo sapatigo parjalanan baru. Mi'raj alun, pamandangan 17 alun, alun tabaco lai. Kok ambo baco bana kini, awak lah leno, lihia lah banyak nan panjang, rumah lah takana, kasua lah tabayang. Ha, kalau mangaji jo ambo, ndak ado gunonyo doh. Kok mangaji di mato nyalang, talingo nyariang, di badan sadang tak leno. Di sinan baru masuak kaji. Tapi badan lah leno, si mato lah mulai takantuak, talingo lah jarang-jarang, rumah lah nampak, bini lah takana, anak lah takana lo. Ndak ado carito lai lo, Pak. Bara nan ka pakai kaji kuok, eh. Jadi, ibu-ibu, bapak-bapak, pado malam kini, pangajian yang dapek ambo sampaikan sekian. Kok ado kato ambo nan talonsong, muncuang ambo nan tadorong. Kok ado muncuang ambo nan tadorong, kato ambo nan talopek. Dek bagak kato talonsong, dek takuik kato tasuruik, tasingguang mamak jo apak-apak jo kato-kato ambo. Jo kato-kato ambo mohon maaf, tapi jo kaji ambo ndak minta maaf doh. Baa dek kito basamo lai jamaah ambo tu? Lai, alhamdulillahirabbil alamin. Kalilawa di Pulau Rimbang, anak ruso mati tadabiah. Kok gawa mintak ditimbang, kok doso ampun nan labiah. Bukan tamilang mangulampai, tamilang pangali pakuburan. Bukan mamilang tando dek pandai, mamilang gunonyo untuak diamalkan. Tungkek amat galah dirajo, si Taba baliak dari pakan. Kok salah tobatlah ambo, kok bana samo kito amalkan. Sambah jo titah dari muluik, karangan ati sanubari. Bari balabeh ka dituruik, ampun jurilah pamanuhi. Atai-atai si bungo atai, lah kambang bungo sitawa. Walau tacacak jangguik ka lantai, manusia basipaik gawa. Marapati batalua hijau, jatuah ka lantai pacah balah. Lukonyo ati, Pak, bukan dek pisau, tapi dek galatiak ujuang lidah. Ndak ado gadiang nan taratak, ndak ado manusia nan punyo kasalahan. Sapandai-pandai tupai malompek, sakali-kali ka gawa juo. Harimau tadorong dek balangnyo, gajah tadorong dek bilalainyo, manusia tadorong dek cadiak pinta sarato jo kayonyo. Nyampang tajadi nan bakian, salamo ambo duduak di ateh kursi nangko, kapado Allah ambo mohon ampun. Ya Allah, ya Rahman, ampuni sagala dosa-dosaku, ya Allah. Kabake urang banyak, rela jo maaf dipohonkan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tadi ado bisikan dari guru kito, supayo ndak barakaik acara kito pada malam kini, kito tutup dengan doa. Semoga barakaik daripado guru, syafaat daripado Nabi, rahmat daripado Allah dapek di kito andaknyo. Yo, Pak? Yo, Bu? Ila hadratin Nabil Mustafa Toha Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Summa ila arwahi minal anbiya'i wal mursalin. Wa ali kulli minhum wa ashabihim ajmain. Summa ila arwahi syaikhina wa ustadzina minal masyriqi ila maghribiha. Summa ila arwahil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Al ahya'i minhum wal amwat fil barri wa bahri kullihim ajmain. Syai lillahi. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه رسول الله أجمعين. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. ارحمنا يا الله وأنت خير الراحمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا الله إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا تقبل منا صلاتنا وصيامنا وكل أعمالنا وكل عبادتنا وكل حاجاتنا وكل نياتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. لجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات في البر والبحر يا رب العالمين. اللهم اهدنا إلى صراط المستقيم. اللهم أخرجنا من الظلمات إلى النور. اللهم أجرنا يا الله من النار. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح لنا أبواب العلم وزينا بالآخرة الحسنة والعلم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحينا بالإيمان وآمنا بالإيمان وانصرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان. اللهم ثبتنا مع الإيمان وقدم لنا من الجن مع الإيمان. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة وشر الدنيا وشر الآخرة، غفر لنا ولهم برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقنا عذاب الدنيا، وقنا عذاب القبور، وقنا عذاب المحشر، وقنا عذاب النار، وقنا عذاب الجهنم. اللهم ألحقنا بالصالحين. اللهم ألحقنا بالصالحين. اللهم ألحقنا بالشهداء وبالعلماء وبالأنبياء والمرسلين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه رسول الله أجمعين. آمين يا الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. آمين يا الله، آمين يا رحمن، آمين يا رحيم. يا رحيم من كل رحيم، يا رحمن من كل رحمن، يا عزيز من كل عزيز، يا غفار من كل غفير، يا أكبر من كل كبير، يا لطيف من كل لطيف، يا ذا الجلال والإكرام، يا مجيب السائلين. آمين يا الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Ande. Lamo yo mangaji sudah ni yo. Yo sangah. Wah, kau yo ndak? Allahumma shalli. Deh. Allahumma shalli. Inyo, betul, Cip, tu sudah. Siap, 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 kambia. Allahumma shalli. Sia tukang koda ko? Tu jang. Ah, pas. Pas. Lah. Aduh, eh lah. Eh. Eh. Allahumma salli ala. Banyak je. Main di rumah deh. Bebas ya. Aloknyo. Weh, live nyo mah. Itu menteri. Apo wak tu rekaman tu? Ah, tu bekonyo. Ah? Oh. Ah? Rencana ka iyo. Diceliak lah kontak lo nak. Jangan je mau kosong lo. Eh. Ya. Rumah. Oh, sinan. Ngku jago ngku tu, nak paliak mati nyo live nyo. Ngku, ngku. Nak paliak mati anu ngku lah. Live ngku nak paliak. Nah, sudah. Live ngku paliak mati. Go, go.